Pêl-droed byw rwan o bedwaredd rownd Cwpan Cymru wrth i Llanelli herio Connah ac mae sylwebau Saesneg ar gael ar y botwm coch. Welsh Cup 4th round action now, available with English language commentary. Sky Plus free view or Virgin Media viewers, please press the red button. If you have a TiVo box or Sky Q box, please access settings and use the audio selection option. Any problems, please contact our viewers hotline. Mae e'n benderfynol o'i drwsio. Meddwl chwym. Ac mae e'n ôl yn y gêm! Sgriffig sprint. Yn noddi pêl-droed ar S4C. Mewn â hi eto, ac mae mewn i'r hwyd gan Moses. Griffiths! Ydy wedi croesi'r llinell yn dimau. Ac mae gornel yn hwyd gan Chris Venables. Llanelli yn dathlu ar Barc Ysgarles, dim byd newydd yn fyna, yn enwedig dyddiau yma, ond clwb pêl-droed tre'r Cwpan oedd yn codi Cwpan Cymru yno dros ddegawd yn ôl erbyn hyn. Mae'r blynyddoedd diwetha wedi bod yn boenus, ond maen nhw'n brwydro nôl ac yn barod i herio un o enwau mawr uwch gyngrair Cymru heno. Cwpan Cymru yw'r gystadleuaeth, y bedwaredd rownd. A mae'n braf iawn cael bod fan hyn ar Barc Stefani. Llanelli yn cwrdd â Connah. Mae'n braf iawn cael y cwmni hefyd, Emlyn Lewis sydd gyda ni o Met Caerdydd, capten Cymru Ec. Fi'n gwybod ni'n braf, dim yn braf yn y tywydd, Emlyn. Croeso mawr ato ni, hyfryd cael ti yma. O'n i'n Coventry pan wythnos diwetha, yng Nghwpan Lloegr, nes i ofyn y cwestiwn yma cyn y gêm yna neu fe'n Wrexham. Oes sioc i fod? Yr un cwestiwn fan hyn, oes sioc fan hyn heno? Cwestiwn da, fi'n mynd siŵr. Mae Connah yn edrych yn gryf iawn ar hyn y bryd, a mae Llanelli efo cwbl o chrywyr bwysig allan. Mewn ffordd gobeithio fydd hi'n gêm da, gêm o llawer o gols, a fydd sioc, a fydd ddim yn gwybod. A mae angen bod yn realistig mewn sefyllfa fel hyn, ond fel ti'n gweud, mae angen i gwpl bethau fy'n eich plaid chi mewn gêm fel hyn yn efo rhywun fel Connah, chi angen eich chwaraewyr mwyaf, mae cwpl mas dyn nhw, ond maen nhw'n rediad da, chwe allan y 7 ym mhob cystadleuaeth i ennill, felly o le mae hynny o'i plaid nhw? Do, mae'n ein dda iawn chwarae teg yn y gyngor trydydd dwi'n credu, Siôl, Llantawel a Barry. Felly, ond mae Phipps allan, Parker allan, a hefyd Watts allan hefyd am anafiadau hefyd. So, bydd yn anodd iddyn nhw, ond dwi'n siŵr mwyn edrych mlaen, a mae Lee John wedi yn gweithio'n galed yn ein siŵr am yr wythnos, maen nhw'n paratoi'n iawn. A fi'n gobeithio fydd yn rhyw fath o gêm da i Connah. Unrhyw beth yn bosib yn y cwpan, na pam ti fan hyn, ddim yn chwarae pan wythnos. Na'r problem, ie. Sioc i Met yn gynharach yn y gystadleuaeth. Emlyn di sôn am Llansawel, fi'n falch bod wedi gwneud hynny, oherwydd maen nhw wedi hawlio'r penawdau pnaw yma yng Nghwpan Cymru. Maen nhw wedi ennill ar giciau o'r smotyn yn erbyn Bwcle sy'n golygu bod nhw drwodd yr wyth ola am y tro cyntaf yn ei hanes, fod tro cyntaf iddyn nhw fod yn y rownd yma, tasau'n dod i hynny. Dim sioc o'r am pen y bont, maen nhw drwodd, ebys drwodd ar giciau o'r smotyn ym Mhontar Dawe, un yr un honna yn gorffen. Felly dyna'r sefyllfa o ran y gystadleuaeth, a mae'r seintiau newid, dyn nhw jyst ddim yn gallu stopio sgorio ar hyn o bryd. Ond Emlyn, nes ti sôn am Llansawel yn ennill ar giciau o'r smotyn, o bron pawb di goffa Cymru'n hefyd. Be fydd hyn yn golygu i glwb fel yma? Yn yr wyth ola am y tro cyntaf yn ei hanes. Wrth gwrs, mae'n ffantastig. Mae cwbl o chwaraewyr wedi bod yn uwch gyngor Cymru o'r blaen. Luke Bowen yn un, sgorio lot o gol yn y gyngor D. A mae fe'n enfawr i'r glwb i bwysio a fod yn y rownd o'r wyth ola. Felly, da iawn i Llansawel a gobeithio yn nhw felly mewn i'r 4 ola. Ie, mae'r ardal na, Llansawel, Port Talbot, Lido Afan, Goetre, mae'n gyfyn y glybiau yna. Fydd na ddathlu fyna heno, ta beth. Ond fan hyn ar Barc Stefan Heath, man gêm ni, dewch i ni glywed gan y ddau reolwr, Sioned Dafydd, sydd wedi bod yn siarad yn nhw'n ei ddechrau gyda reolwr Llanelli hefyd, Lee John. This club is a Welsh Premier club in my eyes, within its own right. We're looking back at the clips yesterday, Rhys Griffiths scoring those goals. I can't get rid of Rhys Griffiths. He's, wherever I am, Rhys is, and deservedly so. But yeah, the inspiration is there for us to try and emulate what they've done. Actually, has Rhys been giving you any tips this week? I can't comment. Since Tuesday's game against Bala, all focus shifted to today.
we know the importance of the Welsh Cup competition, and we know that for Llanelli they've got nothing to lose, but they've got a lot of good threats that could cause us problems if we're not at our best today. So it's been all about making sure our attitude and application is right. We've done things properly. We've done our due diligence on Llanelli. We know how we think they're going to play. We stayed over last night, and all preparations have been good. So now it's over to the players to go and deliver, which they have been doing so far this season. One thing Connah's Quay have been struggling with recently is scoring goals, but that's something Llanelli don't struggle with. 34 goals scored in the league this season. How much of a boost will that give you? Yeah, good. You know, we've got goal scorers across the team as well. No kind of individual apart from Eli. The last couple of weeks has been kind of ripping the goal sheet up. But yeah, we share the goals amongst the team, and hopefully we can get a few today. The worry would be if we stop creating chances. You know, we're creating the opportunities. We've got Jack Kenny in, you know, obviously last week. We've got Mike Wild back from suspension. So we feel we've got players who are good enough to take those opportunities. If we keep creating them, then hopefully one day there's going to be a team that gets a few put past them, and hopefully we can start with that today. You know, it's 11v11. We're happy to be the underdog today. We've got nothing to lose. We've just got to go and enjoy the game. Pob luck. Thank you. Thank you very much. Ond maen nhw'n barod amdani, ni'n gobeithio gewn ni gêm i'w fwynhau hefyd. Un peth o ran herio Connah, lle angen stopio Mr Mike Wild. Emlyn, mae'n siŵr bod ti wedi cael sawl brwydr da fe ar draws y blynyddoedd. Pa fath o chreuwr yw e? Cryf, profiadol a da iawn. Fel chi'n gweld y pedwar clip yma, mae fe'n chwaraewr sydd yn anodd i chwarae yn erbyn. So, mae hon erbyn, bai Colwyn, oedd ar y brig yn y gogledd, a mae fe'n rhoi gwers iddyn nhw. Wrth gwrs, dyna profiad, dyma'r gallu sydd efo fe. A mae fe gallu sgorio mor gymaint o golau gwahanol, yn gwahanol ffyrdd. So, efo'r pen, yn edrych yn y bocs, a dilyn popeth i fyny. A fe gallu weld fan hyn, 2 gol yn erbyn y Met. Ti'n mynd apus fyna? Na, dwi ddim yn apus os ni'n ennill anyway, ond na, chwarae teg, mae fe'n chwaraewr da iawn, a mae'n deall y gêm yn da iawn hefyd. Sori am y clip yma. Ie, dyn ni'n siŵr gweld y clip yma eto, diolch yn fawr am hyn. Ond na, chwarae teg, mae fe'n chwaraewr da. Profiadol fy'n sôn, mae fe'n deall y gêm yn dda iawn hefyd. A os mae fe'n gallu trial gwneud rhywbeth a ti'n meddwl, o, dyn ni'n dda iawn erbyn nhw, mae fe'n just newid y ffordd yn fy chwarae, felly mae'n ddwfo, neu mae'n hir, a mae fe'n gallu gwneud pob beth chwarae teg. Ie, di sôn i math o stretha o ran sgorio i weld Llanelli yn erbyn Cambraean, ennill o gol i ddim, fel ti di sôn, cwpl i chreuwyr dylanwadol nhw allan, ond Hillman fan hyn, mae angen dy fe gael noson brysur gobeithio. Noson brysur, os dwi'n cael ges, fi'n siŵr o fod Llanelli ni sydd i fewn, a gobeithio trio cael Hillman ar y bêl, a mynd ato Danny Holmes a Hran ar yr ochr dde. Felly, chwarae gynt o ferthyr, a gobeithio fydd e'n sheino yn y gêm. Mae'n gobeithio geithio gêm da, dwi'n siŵr fydd e'n creu cwbl o broblemau i Connah. Ti'n enwi chreuwyr mawr Connah, maen nhw'n dîm sy'n heneiddio, ond doedd yn fel sef yn dyw amser ddim wedi dal fyny dyn nhw eto, ta beth, nag Na, dim eto, chwarae teg yn siarad efo Holmes Danny Holmes cyn y gêm. Mae'n sy'n gwallt i fynd nawr, so mae'n dechrau henni, ond wrth gwrs, fel maen nhw'n gweld, mae'n tîm profiadol yn lle hen, maen nhw'n siŵr eisiau glywed profiadol. Ie, profiadol iawn, a maen nhw heb colli ers 20 gêm nawr, a fel nath Gibson sôn bod nhw'n mynd i fod i rhoi cweir i rhyw dîm yn fuan, a felly mae heno fydd noswaith. Ie, mae'n rybydd fan yna o bosib. Reit, ni'n agosau at y gic gynta fan hyn, Llanelli. Un o'r tîmau sydd wedi codi'r cwpan hyfryd fan y gorffennol. Nefyn un arall, Connah, mae'n fyw pan dod i'n ôl wedi'r egwyl o Dre'r Cwpan. Screwfix Sprint, yn noddi pêl-droed ar S4C.
Ti di dod ar bibs? Screwfix Sprint, y noddi pêl-droed ar S4C. Croes yn ôl ato ni I Barc Stebenith, cartre'r collion yn Llanelli. Connah yw'r ymwelwyr heno, un o gewri Uwchgyngor Cymru, JD. Mae yna rygbi byw I ddod yn hwyrach ar S4C hefyd. Mae'n noson ar gyfer hetiau bobl gyfeillion. Mae di oeri yma, ond does dim glaw, a mae hynny'n wyrth o gofio'r dyddiau diwetha yn ne Cymru. Reit, ni'n barod am y gic gyntaf fan hyn, awn ni draw at ein tîmau sylwebu. Mae yna sylwebeth yn Saesneg. We have got English language commentary available tonight. Katie Sherwood with Mark Jones. A mae Mark Jones di fod yn brysur. Drychwch ar y lluniau yma. O ddim yn disgwyl hyn. Dwi'n yn deall Cymraeg, o fydd yn deall y gair Beckenbauer. Jonah yn mynd trwy bethau. Tîm Cymru dros 60 yn efo Lloegr. Eitem ddigidol I ddod o ran sgorio. Gwych gweld Mark Jones, wedi cael sioc da hwnna, ond yn dysgol amdano ni yn Gymraeg. Mae Emlyn Lewis yn mynd I fyny i'r uchelfannau. I gadw cwmni, i'r dyn I hun, Malcolm Allen a Mike Davies sy'n gyda ni heno. Wel, diolch Dylan, croeso cynnes I chi gyd I Barc Stebenith Llanelli ac enillwyr Cwpan Cymru 2011 Llanelli yn erbyn enillwyr 2019 sef Connah. Dyna'r alwyd ar ei cyfer chi heno am yn fyw ar S4C. Dafydd yn erbyn goleuaeth go iawn yn y Cwpan. Llanelli sy'n drydydd yng Nghyngor y De di ennill I 2 gêm diwetha a Connah yn ail yn Uwchgyngor Cymru ar rediad o 20 gêm yn ddigiro ond heb sgorio yn I 2 gêm diwetha. Ac o ran y tîmoedd, mae Lee John wedi gwneud 2 newid o'r tîm ar sicrhau buddigoliaeth yn erbyn Cambrian yn clydach wythnos yn ôl. Mae James Parry ac Adam Robbins yn dod mewn yn lle Eli Phipps y prif sgoriwr a Keane Watts sydd ar y fain. Connah, Neil Gibson yn gwneud 1 newid yn unig o'r gêm lle nath ei dîm sicrhau pwynt yn erbyn y Bala. Danny Holmes yn lle Aaron Williams sydd ar y fain. Ia, Llanelli'n gorfod bod ar ei gorau. 4 yn y cefn yn y chwarae. 3 eistedd gan o Gafydd Hopkins yn eistedd, Ipi bach yn dymnach dwi'n meddwl, a wedyn Hillman a John nhw fydd yn lledau'r chwarae. Trio cael y peli mewn fewn I Gerard ar y bosodwr. Yr un arfer, da ni'n gweld Connah 5 yn y cefn, ond fydd Disney a Carrington yn ymuno lawr yr esgill, da ni'n gwybod. Morris a Williams. Williams dal mond yn 19 oed, cofio digon I ddod, llawn potensial. Mendes, bach o'r ôl rydd, neu beth o ddigwydd. Wedyn Kenny a Wild, am berthynas sy'n ganddyn nhw a partneriad I edrych ymlaen I weld. Hillman, 22 oed. Oedd o'n chwarae'n ifanc iawn yn Casnewydd, wedyn mae wedi rhannu fan hyn yn Llanelli, ond mae'n chwaraewr des wrth I fod cymryd pobl ar, a mae'r rhai fan hyn heddiw I gael ei dîm efo ni'r cae a'i fod yn cael creu. 16 llecha lan y mob cysadliaeth i'r dyn yma yn y gol I Connah. Am dymor mae'n cael, 26 oed, Academy Lerpwl. Wel, mae'n dangos y ffom o'r lefel ucha ar y munud yn Uwchgyngor yma Nghymru. A dyfarnwr ni heno yw Mr Iwan Arwel, di bod yn dyfarnu ar yr Uwchgyngor ers 2013, a fe nath y Cwpan Cymru yn 2019 pan oedd Connah yn drech nag Aberystwyth o 4 gol I 1. Wel, 7 tîm eisoes wedi sicrhau I lle yn yr 8 ola. Pwy fydd yn ymuno â nhw? Connah sy'n cychwyn y gêm, a Danny Holmes yn ei tharwy'n hir lawr yr asgell dde, a fe fydd angen I amddiffynwyr Llanelli fod yn effro iawn yn erbyn Mike Wild a Jack Kenny sydd wedi arwyddo o Ashton United. A'r bêl cynnar mewn i'r bwrdd cosbi yn chwilio am Michael Wild yn syth. A dyna fydd y dacteg, mae'n siŵr, daflu'r bêl mewn i'r cwrt cosbi mor gynnar a phosibl a rhoi pwysau ar Sean Cronin a Jamie Baker. Cwestiwn hefyd Connah yn chwarae yn erbyn y gwynt yn y hanner cyntaf yma. Os dim di ddechrau glawio gwyntio fel oedd I hanner awr yn ôl. Wedyn, fydd hi'n anodd iawn yn nhw cael dod allan o'r cefn, ond maen nhw'n cadw'r meddiant yma hyn. Maen nhw'n mynd I fynd ar ôl wneud hyn I gyd. Bydd y bêl yn uniongyrchol mewn dipyn chwilio am Kenny ac Wild, fel ti'n deud. Union beth mae Malcolm wedi awgrymu a'r bêl yn cael ei helpu mlaen gan Kenny, ond yn bugeilio'r bêl dros y linell am gic gol. Nawr Lee John yn rheolwr ar Llanelli ers Tachwedd 2021 wedi ymuno o Goetre United, wedi dod â sawl chwaraewr o Goetre United gydag
i wella safon y chwarae yma'r Barkstebbin Heath. Fe orffennon nhw'n 9fed y tymor diwetha. Maen nhw nawr yn drydydd ac yn rhoi pwysau ar Lansawel a'r Bari. Miles John ar Rither. Firth yn taro'r bêl yn uchel i'r awyr. Pwysau ar amddiffyn. Cochion Llanelli. Ia, dwi'n siŵr, nid emlyn eitha ni fwy, erbyn mae di chwarae fi Cei Connah'n barod digon o weithiau. Mae rhaid chdi giro nhw yn gorfforol, mae rhaid chdi giro'r brwydr yna cyn i chdi gael y bel i lawr i chwarae dy bel droed. Wrth gwrs, mae'n mynd yn gynnar, a mae'r tîm yn gryf ac yn profiadol yn y cefn. Mae'n aros cael wild, a mae'n aros am Kenny dod o gros gael siawns iddyn nhw i chwarae'n hir, a maen nhw'n cael lot o brofiad efo Danny Holmes ar ochr dde hefyd, felly maen nhw'n cymryd amser. Just y sydyn iawn ar ddechrau'r gêm fel hyn, Elin, sut sa chi yn Mets Caerdydd yn feddyliol pan da chi wedi fynd i'n erbyn nhw, pan mae Cei Connah'n taro peli uniongyrchol yma, ydych chi wedyn yn ei siŵr bod chi'n codi'r ail bel? Erbyn mae hynna mor bwysig ar bel gyntaf na weithiau. Wrth gwrs, nath Jono gofyn y cwestiwn yn gynnar, wyt ti'n gadael Kenny neu Wild ennill y bêl gyntaf. Ond mae'n anodd wedyn, os dim ennill y bêl gyntaf, mae'n anoddach wedyn ennill yr ail bêl, y drydydd bêl ac yn y blaen. Efo Kenny, wel, mae'n mor brofiadol a ffeithiol yn neud beth yn neud. A mae'n anodd o chwarae teg, mae Llanelli wedi cael dechreuad da yn y 3 munud cyntaf, dechrau ar ôl Kenny a Wild ar yn y bryd, so felly gobeithio fydd hynny'n cario ymlaen. Emlyn Lewis yn gapten ar Cymru Ec y llynedd, yn siŵr yn gobeithio ymuno ar garfan unwaith eto eleni pan fyddwn nhw'n herio Lloegr yn Altrincham yn mis Mawrth. Mae rai fi ofyn ar ddechrau, nes di ddeud bod chdi, pan oedd chdi'n testio allan y maic heno Emlyn, be ges di brecwast nath y dyn ofyn, nes di Sifted Weeds, Weetabix, Frosties a Cornflakes. Mae'n amser na dyn o'n gymryd? Hanner awr. Cyffyrddiad trwm fanna gan Llanelli, a mae allan am dafliad i Cei Connah sy'n setlo mewn i'r gêm. Neil Gibson wrth y lliw wrth gwrs yn cymryd lle Craig Harrison ar symud i'r Seintiau Newydd. A pa mor agos nawr te i reolwr y flwyddyn, Neil Gibson? Di'n reid yn dda iawn. Ar ôl beth ddigwyddodd tymor dwytha i Cei Connah efo'r pwyntiau i gael eu tynnu wrthyn nhw a bob dim. Maen nhw wedi cael y garfan nôl lle maen nhw fod, yn bygwth. Ie, di llithroi byd bach yn ddiweddar, oherwydd y gemau cyfartal bod nhw wedi gael. Ond yn sicr bydden nhw yn y frwydr yma i fynd i Ewrop yn y safleoedd cyntaf ail trydydd na. Fel fydd Mets Caerdydd, ella. Mae'n mynd i fod yn chwech uchad diddorol iawn pan fydd y gemau yn ail gychwyn, mae hynny yn sicr. Di Mets Caerdydd yn wedi cyrraedd 20 pwynt. Ys nhw'n medru, hanner ffordd. Ar yr holl brif, dwi'n meddwl. Holmes ar tafliad, mewn i drad, ydy'n chwilio am y bêl yn ôl, ydy wir, cyfle i groesi, bêl yn cael ei tharo law, mae'n uchel i'r awyr, a fe eithi allan. Na, mae chwarae teg, Llanelli yn cadw'r bêl ar dir y byw, yn ei tharo i'n hir. A rhaid cofio hefyd bod Cwpan Cymru yn ffordd i gyrraedd Ewrop yn ogystal. Rhaid cofio bod Cei Connah yn rownd derfynol, Cwpan Nathaniel MG. Diwedd y mis yma yn erbyn y bala. Firth yn uniongyrchol lawr y maes. Ar ôl beniad gan yr amddiffynwr yma drwodd i Scott Cochlan. Ia, Baker angen just y cyffyrddiad bach na i yrru nôl i'w golwr. Cochlan. 5 munud i chwarae, di-sgôr yma ar Barkstebbin Heath. Fe fydd Lee John am gadw pethau'n weddol dyn reit ar ddechrau'r gêm. Bydd wedys i bod Cei Connah heb sgorio ni 2 gêm ddiwetha. Maen nhw wedi sgorio 32 o goliau yn yr uwch gyngrair yma y tymor hwn. Dyn nhw wedi bod ar ei gorau oddi cartre, ennill 4, 2 gêm gyfartal, colli 2. Mae Ben Nash, un o glwstwr y chwaraewr nath ymuno o'r Flint. Dechrau'r tymor, a mae yn cael rhyddid Barkstebbin Heath yn hyn. Harrington mewn i'r canol. Mae nôl gan Nash, Nash yn ei lled iddi. Pwysau cynnar gan yr ymwelwyr, tacl dda, a fe eithi allan am gic gornel.
A chic gornel gynta'r gêm, y Bale yn tasgu'r ar Miles John. Do, nath Miles John yn dda iawn fyna. Harrington digon gyflym, treol croeso di fewn tuag at Weldy a Kenny. A jyst mynd am cic gornel fyna. Ar y gŵr ifanc, Josh Williams, 19 oed, sydd ar cyfrifoldeb. Mae'n ei chwarae'n fyr, mae'n derbyn y Bale nôl, a mae'n cael amser a lle, ond mae'n gam sefyll. Mae'n camgymeriad elfennol, Max. Rhaid trwy rwystredig tîm fel rheolwr neu gweld hynna'n digwydd. Fi'n gwybod ond yn 19 oed. Ond mae gen i weithio o brofiad hyd yn oed yn 19 oed, cofia. Oedd yn wych i Gymru. Ysgolion neu colegau blwyddyn dwytha, tîm Jews. Sgorio atig mewn un gêm, dwi'n cofio. Ni'n neud yn dda iawn yn y tîm cyntaf hefyd, ond come on. Mi dyle fo edrych syth y draws y llinell am ddiffyn os dwi'n gofyn am y Bale na nôl. A'r cic cornel cyntaf hefyd efo rhan Nash i fyny, Wildy i fyny, pawb fyny am siawns i roed y Bale yn y bocs. O straffus iawn. Mae'n afantais amlwg gyda Connah o giciau gosod, mae hynny yn amlwg. Wel, mae hwnna'n wers i rhywun 19 oed i weld y profiad na sydd wedi cael ei gyrru fyny'r cae i gael y Bale mewn fewn i'r cwrt Cosby. Trosedd gan Miles John, cic rydd i Connah, maen nhw'n chwarae'n fyr, dyma Disney. Dydy cyffyriad cyntaf gore, mae'n dod o hyd i Mendes at Harrington, tackle nerthol arno fe gan Miles John, yn credu bod wedi anafu hunan yn y weithred. Felly fe fydd yna saib yn y chwarae, mae'n dweud bod dechreuad pwrpasol emlyn gan Connah. Do, wedi edrych ar ôl y Bale yn y cefn, a dwi'n Llanelli heb dod allan, really. Ond mae pedwar y cefn Llanelli digon hapus. Yr unig peth ddau di sôn am, Miles John i fod i chwarae lan yn uchela fel ar ochr dde, mae'n edrych fel mae'n chwarae fel cefnwr de, a felly mae fe bach rhy ddwbl. Mae gan Danny Holmes dafiad hir. Mewn tuag at y postyn agosa, mae'n rhydd yn y cwrt Cosby! Ac mae'n arbediad arbennig o dda gan Scott Cochran ar y postyn pella. Kenny ar ei drod chwith, ergyd isiel, ond arbediad da. Ie, gath o'n gafal ni yn iawn gweith Holmes efo'r tafliad hir. Ydy bownsio, ti'n mynd gadael un a ddigwydd yn y cwrt Cosby. Mae yna amddiffynwr yn gorfod dod i ymosod ar y Bale a penio i cyd ni bownsio fel yna. Wedyn mae'r amheuaeth yn yr awyr. Mae'n cael rhyw gyffyrddiad bach yn hôr yn Kenny. Gath o'n gafal ni, gath o'n pwer tu ôl i. Ond mae'n arbediad. Oedd hi'n mynd mewn fe'n reit lawr yn y gornel, chwarae teg i Cochran. Dyma'r gornel i mewn, peniad lawr ac unwaith eto. Mae'n arbediad rhagorol gan Cochran a Nash y tro hwn. Peniad lawr, Bale yn tasgu o dda ar yr wyneb llithrig. Gwych gan y golgeidwad. Croeso da, fel wnaeth y sôn. Cornel i fewn tro hyn. Nash, peniad lawr a wara teg Cochran. Saf da. Neu ei clod i Josh Williams yma efo'i groesiad campus. O'n i'n meddwl am Nash wedi sgorio. Dim neb yn ei challenge arno fo. Peniad rhydd, rhaid chi sgorio. Dair y bydd yn barod felly i ymddiffynwyr Llanelli. A'i mewn at y postyn pella, maen nhw'n ennill y peniad y tro hwn. Pwysau cynyddol nawr gan yr ymwelwyr, enillwyr Cwpan Cymru 2019. Dyma'r asgellwr mae Williams. Bale yn bownsio i fyny. Mendes. Ac yna'r ergyd isiel, ac eto mae Cochran i gorff tu ôl y Bale. Ergyd dda, isiel. Mae'n mynd i fod yn noson trysur iddo fo yn y gol, mae gennau iawn. A fel ydych chi weld fyna, o'r bob cic cornel, yr ail Bale sy'n bwysig, dod allan o'r bocs am Connah sy'n ennill bob un. John Disney oedd ar ergyd, am Llanelli yn hapus i weld y Bale yn hanner Connah mwyn cymryd anadl. Ac gweitha'r tywydd ddifrifol i ni wedi cael yng Nghymru, rhaid canmol y tirmon am ei waith fan hyn. Mae Pat Sebenheath yn edrych yn bictiwr gan ystyried. Go iawn, sy'n mynd i chwarae snwcer yna fo, gyda i'n deud gwell na hynny. Mae'n berffaith, dein mesgusodion o gwbl. Dwi'n licio ffordd mae Connah yn ymestyn y cae. Ond be maen nhw'n neud efo'r tri yn y cefn, maen nhw'n just mynd yn dyfnach ac yn dyfnach. Mae Josh Williams cael y Morris mynd i pi bach yn dyfnach. Aaron Williams cynnig un ochr, Ryan Harrington ochr arall. Sorry, dim John Disney un ochr, ac Ryan Harrington ochr arall. A maen nhw'n ymestyn, wedyn yn sydyn iawn, maen just yn mynd yn uniongyrchol. Dyma Harrington yn y cwrt Cosby, oedd yn ambas arbennig i hollti'r amddiffynwyr. Ond Miles John nôl a'i daclu, nid yma tro cynta yn un pwysig.
unwaith neto. Harrington yn achosi broblemau ar ochr chwyth yna. A Miles John eto yn chwarae teg gweithio'n galed ar yn y bryd, ond 11 munud i fynd i wneud lot o y medru'n barod. Holmes ar tafiad, mae wedi chymryd un sydyn. Mae'n fyr at Williams. Llanelli yn clirio dros dron unig, nôl mae'n dod. Y pennau mynd i fyny. Dim trosedd. Harrington, ergyd isel. A dyma Miles John. A mae John, na ni wir, o'n i'n meddwl bydd hwnna'n yn gic rydd, ond na, meddai Mr Iwan Arwel, ni'n chwarae mlaen. Meddiant gan Gay Connah allan at Danny Holmes, yr unig newid o'r tîm nath cael pwynt nos Fawrth. A mae hwnna'n basta mewn at Jack Kenny, ond mae na lawio yn erbyn Kenny. Iwan Arwel yn esbonio'i benderfyniad. Ac Iwan Arwel yn jysarthau o'r dirtod, yma na rhywun yn trio cwyno fo fo, mae'n deud, hei, dim o hynny. Fe fyddech chi cardu melyn o'r llawiad, digon hawdd i weld. Mae'n anodd pan mae Jack Kenny fel yn sefyll i dir, a ti fel am niffynwr tu ôl, mae o gynnoch chdi, lle mae o isio chdi. Mae o'n mynd i trio troi mewn un symudiad os ti'n agos. Yna fydd Cey Connah yn ei dda iawn. Fo Jack Kenny a Wild yn erbyn hynny, fydd yn ddau am ddiffyn o'r canol sydd fel Llanelli. Mae'n mynd i fod yn anodd iddyn nhw. Mae'n bwysig i cael Bancroft a Bevan ti flan y chwaraewr fel Kenny a Wild i stopio Bale yn mynd i at ei traed. Cey Connah yn dominyddu meddiant yn y cwarter awr agoriadol yma. Fel arfer, Emlyn, wyt ti'n gweld tîmoedd cartre felly yn rhoi pwysau ar dîm sydd yn dod yma yn wedi gyda teithio lawr ac yn y blaen, a tîm sy'n gwneud yn dda. Ond ydyn nhw'n dangos gormod o barch i Cey Connah, ti'n meddwl? Felly bod nhw. A mae'n erbyn y gwynt hefyd, felly mae y siawns i Llanelli just mynd mlaen bach yn uchelach. Mae'n felly o siawns fan hyn. Mae'n ergyd dda! Ychydig dros y trawst gan y capten Hopkins yn casglu'r Bale ac ergyd obeithiol, ond oedd hi'n ergyd dda gan Hopkins ychydig dros y bar. Ia, gormod o le ganddo fo fan hyn, ond un byd arall ar ei feddwl, jyst cael ei allan o'i droed, shiftio i fewn i lle ddo'n medru gosod ti'n berffaith i ddyn ar ei droed chwith. Just ar yr eiliad ola, mae'n just plygu nôl, just dipyn bach. A mae'n codi'r Bale, mae'n angen codi'r Bale fynd i'r gonel ucha, yndi. Ond dim gormod, just y balans na. Harrington gwthio i fyny ar yr ochr chwith yma. Ar hyn y bryd, Harrington yw'r Bale, maen nhw'n chwilio am bob tro. Nash at Horan, y capten, mor brofiadol, 20 oed erbyn hyn. Ben Nash gath tymor mor lwyddiannus i'r Flint. Tymor diwetha allan at Harrington. A Harrington yn croesi at y postyn agosa. Gormod o fwlch efallai. Harrington yn cael gormod o amser a gormod o le. A ti lli weld y siarp o Cey Connah ar hyn y bryd. Mae Disney yn dropio fewn tuag at y kind of a false fullback, mae'n sôn. A mae fe'n rhoi fwy o le i Nash i sefyll i fewn. Holmes yn mynd eich elach, Harrington yn mynd eich elach, a mae'n achosi lot o broblemau. A un peth sy'n sicr, Malcolm, i ni'n gweld Cey Connah yn chwarae llawer mwy o bêl drod nawr na beth oedd yn draddoddiadol yn y clwb. Yndan, ond da ni'n gweld nhw'n chwarae'r pêl-droed yna yn y cefn, neu yn canol y cae. Unwaith maen nhw'n dod i rwla, unwaith maen nhw'n mynd â'r tîm o un ochr y cae i llall, a wedyn yn ôl, maen nhw'n trio wedyn cymryd mantais o'r bylcha na, pan ti'n symud y Bale o un ochr y cae i llall, wedyn mynd â'r bylcha, a wedyn maen nhw'n mynd i'n uniongyrchol. Dyn nhw'n chwarae pêl-droed yn y tren ymysodol. Dyn nhw'n trio neu hynna, maen nhw'n trio cael allan i'r lledyr chwarae, wedyn cael y crwysiad yma mewn i Kenny ac i Wild. 4 cic gornel yn barod i Cey Connah. Williams dros hon. Mantais amlwg yn yr awyr gan yr ymwelwyr. Mewn i'r canol, Cochran yn dyrnu'n llwyddiannus ac yn awdurdodol. Hwna'n wych gan y gôl geidwan. Rha'n amlwg sydd wedi bod prysura. Gweld pa mor ddwfwn mae Llanelli. Dyn nhw angen bod o'r Bale. Dwi'n gwybod sa'n pwysau ar y Bale. Ond os ti'n symud i fyny'r cae 10 llath, wedyn mae hynny'n effeithio'r chwaraewyr ganol cae i fynd 10 llath. Fysa chdi'n agosach i gael Bale i lawr wedyn? Ie, ti'n sôn pan bod Cey Connah yn chwarae'r Bale yn y cefn. Sy'n angen i ddwyn yn hir.
achos mae'n Llanelli mor ddwfwn, a does dim lle tu ôl amddiffyn Llanelli, felly dwi'n sôn maen nhw'n chwarae bach fwy o bêl-droed, ond maen nhw'n cael siawns i'w wneud, achos mae Llanelli mor ddwfwn. Oedd ni'n gweld ofn ar gwyneba chwaraewyr Llanelli cyn y gêm, ne nyrfws. Gêm ddiw a'r sgorio, dyn nhw'n di arfer efo hyn mwy na hanner nhw, allan nhw i gyd. Y dyn yma wedi, wrth gwrs, faint o cyflym oedd hwn pan oedd o chwarae, by the way. Ti'n gofio, Mike? Odw, wel, fe nath fi'n credu oedd e'n rownd derfynol Cwpan Cymru gyda Port Talbot pan oedd Mark Jones er y bwtw'n coch gyda ni yn rheoli. Colli oedd i hanes nhw, fi'n credu tair i ddwy yn erbyn y Bangor ar y pryd, ond Lee John yn asgellwr arbennig o Dwythodrys. Tackle o'r cefn, ond cymorth fanna a Llanelli yn ymddangos ar bêl. Dim llawer o gymorth o'i gwmpas yn chwilio fanna o ran Hillman. Dyn nhw'n gael fo ar y bel o gwbl na ddo, i fyny rwan. Sam un chwaraewr Llanelli wedi cael ei troed arni. Hopkins di trio un i ddwy weithiau ganol cae, ond maen nhw atha chasio a cae lawr ar y funud y lle, pan nhw'n chwarae i cynllun i hunan neu plan sgynno nhw am y gêm yma. Mae Hopkins gweithio'n galed lan soft fyna, wedyn Hillman efo'r bêl, a ddim lot o opsiynau wedyn, a mae hynny'n anodd wedyn i ddod allan, achos maen nhw'n methu dala Connah fel maen nhw am 90 munud ar yn y bryd. Dau yn erbyn un, Nash yn croesi, neb trwn ar y posyn pellau, mae'n y foli, mae'n cael ei chlirio ond dros dro yn unig. Morris yn troi, unwaith to yn cael amser. Horan, y sonia sy'n bod Nash yn cael rhyddid Parc Stefan Heath. Drwch faint o le maen nhw'n cael. Maen nhw'n mynd yn ddyfnach ac yn ddyfnach Llanelli yn chwarae o dan gyfarwyddiadau, wrth gwrs, Lee John a Dylan Blaine yr is y fforddwr. Ond ydyn nhw'n mynd i dalu'r pris fan hyn. 19 munud wedi chwarae yn ddi-sgôr. Digon trefnus, ond ychydig o feddiant. Ie, da ni'n di gweld dim llawer o siawns o Llanelli'n ymosod eto, dyn nhw'n di cynnig llawer yn hanner Connah. Ond pan ti'n chwarae fel un weithiau, ti angen rhyw fath o, pan mae'r cyfymdra, pan ti'n curo'r bêl, ti angen rhywbeth i fynd amdan. Da ni'n di gweld digon eto, felly bod gyda nhw'n ti fod sy'n mor gyflym, pan maen nhw yn ennill bêl i fynd yn uniongyrchol, a trio newid pethau. Ar ystadegu na yn dweud y cyfan, 79-14. Y saith yn sôn am y meddiant sy'n cael ei gystadlu amdano. A gofyn i chi feddwl bod yr mathematig yn anghywir. Ond dyma Ben Nash eto, mae'n agor lan iddo fe. Mewn at Mendes. Williams yn ceisio cael y bêl yna nôl. Unwaith eto i'r bêl mynd i fyny'r caneb yno yn gwisgo coch. Ni'n chwarae gemig yn ysgol o'r blaen am ddiffyn yn erbyn ymosod. A mae'r gêm hon yn adlewyrchu yr hyn o'n i'n profi fan o'n i yn yr ysgol. Holmes, y gêm yn cael ei chwarae bron yn gyfan gwbl yn hanner Llanelli. Nash, cefnwr canol allan ar yr asgell. Mendes yn troi. Tro hwn yn methu cael ei groesod mewn. Ie, dwi'n meddwl mae Connah fynd yn rwystredig erbyn y profiad sydd ganddyn nhw yn y tîm. Maen nhw i gyd di ennill dros i gyrfa, lot o blysa. Felly dwi'n edrych, maen nhw'n mynd i fod yn amddiffyn. Ond fedri Llanelli ddim chwarae ag amddiffyn fel am 90 munud. Mae'r gêm angen go. Os di Connah'n sgorio, wedi beth sy'n digwydd wedyn, ydy Llanelli dal mynd i just ffeidio ildio mwy, tra dyn nhw'n agor allan a mynd amdani pyn bach. Wyt ti di syni, Emlyn, gyda tactegau mae Llanelli wedi defnyddio yn yr 20 munud cyntaf yma? Neu allu di weid, wel, dyw Connah ddim wedi sgorio, felly mae'r tactegau'n gweithio? Na, dyw Connah heb sgorio eto. Mae nhw bach rhy ddwfwn i ddweud gwir iddo fi, ond allu weld mae Miles John yn tyr bach yn gweithio yn edrych ar ôl Robbins, a maen nhw'n trial gobeithio cael Hillman braidd yn uwch ochr chwyth yna. A to pan mae Horan a Nash mor uchel efo'r bêl, mae gwagle i gael ti o. So maen nhw'n siŵr gobeithio cael y bêl i Hillman ar ochr chwyth pan maen nhw yn ennill y bêl, efo Horan mor uchel, a gobeithio just edrych o'r y gwagle tu ôl, ond ar hyn y bryd maen nhw'n methu cadw'r bêl yn digon da.
Rwystredigaeth hwnna gan Ryan Harrington, mae'n ymddiheurio am y camgymeriad, felly bod pethau ychydig yn rhy hawdd iddyn nhw, mae'n cael gymaint o feddiant, Malcolm. Ella'n cefnu penna hefyd, dydyn nhw ddim di sgorio esfaint, tair gêm, a ti yn meddwl, maen nhw'n un gol o cael y hyder na i gyd yn ôl o flaen y gol. Mae bobl yn sôn am, dydyn nhw'n sgorio tair gêm, mae hyder nhw'n lawr, diffyg hyn, diffyg... Mae'n un gol, mae'n siŵr mae hyder i gyd yn ôl. Felly, dwi'n gwybod os wneud hynna ddod heddiw ta be, ond yn rwla, os dyn nhw'n cario ymlaen hongian mewn yn y gêm y lyn, fel mae Llanelli wneud ar y munud, dydy Connah ddim yn creu llawer. Ddim llawer o gyfleon o gwbl ar ôl y 5 munud cyntaf yna. Hanner cyfle fan hyn. Bel allan i'r dde, mae'n groesiad isel, ond fe fydd hi'n gig gornel i Llanelli. A chwarae pwrpasol lawr yr asgell dde gan Hillman. Mae o'n edrych bod o'n rhywbeth gwahanol dydy. Mae wrth i fod cymryd pobl arall. Dyna dwi'n licio. Mae'n rhaid i'r ochr dy sedd. Mae o'n trio wneud pethau ddigwydd. Ddim disgwyl y ddigwydd. A mae gen i'r cic gornel. Hefyd, pe gyda nhw i fyny llewis yma yma. A chyfle fan hyn i Sean Cronin symud i fyny o'r cefn. Un gol yn barod yn y gystadleuaeth yn erbyn Goetre. Gic gornel yr holl ffordd ar draws y cwrt costi. Mae'n cael ei adennill gan Hillman. Hillman, mae'n croesi'n dda! Ac mae'r bel yn cael ei chlirio gan Connah. A chwarae teg, bob tro mae Llanelli yn mynd tuag at gol Connah. Mae'n edrych yn ddancherus chwarae teg, mae'n cael shot. Mae wedi y cic gornel yna hefyd a chwarae teg. Mae Hillman, pan mae efo'r bel, mae'n trial, mae'n siarp cymryd pobl arno a mae'n exciting i weld. Fe wnaethon ni bigo fe allan cyn y gêm, ond dyma'r tafliad hir cynta gan Baker. Mae'n cael ei chlirio gan Kenny. Cyfnod y feddiant da. Pennau mynd i fyny, Mendes yn troi. Yn camu mewn o Bevan. A'r ergyd o bell, ond yn syth at Firth. Yr gwaith cynta mae Firth wedi gorfod gwneud. A ni hanner ffordd trwy'r hanner cynta. Dwy waith gatha Hillman y bel yn y trean ymwysodol y cae a nath o trio wneud beth ddigwydd. Unwaith mae'n gwynebu i amddiffynwr, mae o'n gryf. Mae o'n medru taflu ysgwydd un ffordd, mynd ffordd arall, twyllo, a wedyn gatha'r croesiad na fewn am y cic gornel, a wedyn croesiad arall fewn lle nath Connah clirio. Felly mae'n hawdd i fi just cael Hillman ar y bel yn y trean ymwysodol na i greu problemau. Wel, cwarter y gêm wedi chwarae. Mae'n ddi sgôr yma, seren y cwarter cynta yma, yn sicr yw Scott Cochlan. Ond dyma'r ergyd o bell gan Bevan. Oedd Bevan yn hapus iawn fan yna mynd i flaen. Kenny, edrych ôl bel, ddim angen seithio o bellter mor hir, ond gobeithio gall Llanelli dod mewn i'r gêm nawr, a fydd yn ffantastig gobeithio cael nhw mewn yn y hanner yna, a achosi fwy o broblemau Connah. Sgorio nos lun, holl uchelbwyntiau Cwpan Cymru JD, a hynny am 10 o'r gloch, ac eto nos Fawrth am hanner awr wedi 6. Fe sonio sy'n gynharach bod yna 7 tîm wedi mynd trwy, wel 6 tîm sydd wedi mynd trwy ddo. Y gêm yn Cwmbran Celtic yn erbyn Penydaran wedi gwehirio y prynhawn yma, felly fe fydd angen adrefnu'r gêm honno. Fe gewn ni'r canlyniadau yn y man o'r gemau a chwaraewyd y prynhawn yma. Llanelli dim, Connah dim. 5 munud ar 20 wedi chwarae, bydd Lee John wrth i fodd gyda'r ffordd mae'r tîm wedi amddiffyn. Nhw wedi creu ambell i hanner cyfle. A falle bod Connah yn chwarae fel tîm sy'n cael meddiant, ond ddim llawer o lwyddiant o flaen gol. Dyna ddim ar y funud nadi, os na fel un, mae'n amlwg mae Lee John wedi setio'r tîm i fyny, mae'r plan yn gweithio. Yr unig ffordd, sa fi'n just awgrymu ydy i Connah, mae rhaid chdi fynd rownd o'r ochra. Os ti'n ymlaethu'n rydyn ddim, trio symud y bel yn gyflymach i'r asgell i gael dy John Disney fewn a dy Harringtons i lawr yn chwith, lawr o dde, trio cael nhw tu ôl i ddamddiffyn i gael eu cwrsiadau mewn. Tafliad hir arall gan Danny Holmes. Y bel yn cael ei helpu mlaen, ond tro hwn Cochlan yn dal yn gyfforddus. Mae stori diddorol tu ôl y gôl geidwad yma. Wedi chwarae i Gaerfyrddin, 3 ar 20 oed yw e.
ond wedi chwarae yn y Victory Shield nôl yn 2014, ochr yn ochr gyda pobl fel Ethan Ampadu. Felly mae'n y bedigri da gan y gôl geidwad ifanc yma o Llanelli. Ond fod y seren yn y rownd dwytha hefyd efo'r Dicer Smoty na, ond yn sicr, ar dechrau'r gêm yma, oeddech chi'n glwad o, efo bob un Connah nathon ni weld yn dod allan a bod yn awrthur dodol, cymryd yr amheuaeth na o'r awyr, gadael amddiffynwyr wybod bod o'n dod, pwnio'n bell allan. A fi fel blaenwr yn gweld hynna neu fynd, oce, byddai'n ni fod dipyn bach mwy clefar y fawr heddiw. Gwaith da gan Cronin. Yr amddiffynwr profiadol, 36 mlwydd oed. Firth yn dal y bêl, ond doedd hi ddim yn bas yn ôl. Disney. Chwarae trwy'r Llanelli. Hir wedyn yn chwilio am Wild a Cochlan eto yn galw yn gyffwrddus. Dwi ddim yn math o gêm a Llanelli'n arfer chwarae yn y gyngrair y de, yn y trydydd safle, wedi ennill cymaint o beth maen nhw wedi, nhw fel arfer bydd yn dominyddu'r meddiant. Wrth gwrs, yn y chwarae teg, mae Cronin a Baker wedi edrych ar ôl Kenny a Weil ar yn y bryd. A fel ni sôn, maen nhw yn ddwfwn ar amser, ond fi'n credu yn y 7 munud ola, mae Llanelli wedi dechrau dod allan, ond wedyn nôl at y strwythyr, Nash yn uchel, a maen nhw'n trio cael Harrington yn ochr chwith nawr. Harrington eto, heibio'r amddiffynwr, cyflem ergyd Ishel, Bale yn cael ei chlirio. Ond maen nhw'n, fel sy'n Llanelli, maen nhw'n fodlon mynd un yn erbyn un gyda Harrington, fel sy'n nhw ddim yn rhoi ffydd yn yr amddiffynwyr. Ond edrych allan mae safle y chwaraewyr amddiffynwyr canol. Maen nhw wedi gwneud hynna'n, oedden nhw beth yn mynd i cael y dacl i fewn neu'r bloc i fewn, oedden nhw wedi gwneud hyn mewn sefyllfa rhwng y bêl a'r gol. Wbeth dod at ni, da ni'n clirio allan a dyna nath nhw. Morris yn creu lle am ergyd o arbediad arbennig arall gan Scott Cochlan. Morris yn symud y bêl i'r dde ac ergyd nerthol, ond braich Cochlan yn neud y gweddill. A dwi'n gytuno efo pwynt Malc sgynnu, mae angen Harrington yn mynd tu ôl i'r cefnwr de Llanelli fyna, Miles John a Robbins wrth gwrs, ond mae angen y croesiad, o tyn bach yn well, yn lle bod jyst brwn efo y groes, felly hongen i'n allan teg at Kenny a Weil edrych ar y ail bêl. Y clwstwr o 4 cawr i gei Connah, a mae Harrington wedi mynd draw i gymryd y gigornel yma. Ond yn fyr eto. A Bale mewn yn canol! A Ben Nash! O'r diwedd mae Connah wedi rwydo. Y Bale i mewn yn gampus. Cochlan yn cael ei giro. Nash yn rwydo. Connah ar y blaen. 9 munud ar hugen wedi chwarae. Llanelli dim. Connah 1. Ia, dwi'n siŵr wneud emlyn egluro hyn i fi bach gwell na fi fel amddiffynwr, ond na ddeud hyn. Pan maen nhw'n symud y bêl yma efo cic gornel sydyn, 3 llath, 4 llath, faint o anodd hyn i farcio wedyn, pan mae'r bêl yn dod gyda Josh Williams, mae'r ongl yn wahanol, ti'n trio symud allan, a mae'na chwaraewyr yn rhedeg i mewn. Mae'n anoddach na amddiffyn cic gornel yn y marn ni. Wrth gwrs, mae'r ongl i gael yna, mae'r spin i gael ar y bêl, a mae'r Nash fyna yn mynd tuag at y bêl, yn lle fod yn erbyn spin, mae'n mynd tuag at y bêl, a wrth gwrs, penio lawr a sgorio gol. A felly, fel nes i sôn gynnau, felly dyna Nash i sgorio y 2 yn y gêm ar hyn y bryd, ond mae wedi sgorio hynna. A wrth gwrs, y problem fyna felly oedd amddiffyn o'r bach rhy bell oedd o Nash, oedd hi'n beniad bach yn rhwydd. A gol gynta Connah mewn 4. Tair gêm ddi-sgôr cyn hyn o'ma. Y goliau diwetha yn dod mewn buddigoliaeth adre yn erbyn y Flint, ac yn ironig oedd Ben Nash yn chwarae i'r Flint y llynedd. Ond Neil Gibson yn dathlu. Wedi ennill Cwpan Cymru gyda Prestatyn wrth gwrs yn 2013. Bas ymlaen, neb yn rhedeg ymlaen i honna, ond maen nhw'n heiddi bod ar y blaen. Does am cwestiwn na dwi'n licio'r dychymig na efo'r cic gornel. Y dyn yma, wrth gwrs, yr wrth y cae ymarfer, Cymru tîm fyr, Josh Williams, ers y croesiad sal yma, mae rhaid o'n cael gair yn ei gles do. Ond y croesiad, oedd hi'n crymannu oddi wrth y gol. Ond be mae o'n neud, wrth basio nôl y bêl, 3-4 llath, mae'r amddiffynwyr yn gros yn mynd fyny cae bach. Amser yna mae'r Nash dod i fewn tu ôl nhw a rhwngdyn nhw ac yn sgorio'r gol. A dyma Harrington yn sefyll y bêl na i fyny, cyffyrddiad holl bwysig yn yr amddiffyn. A nawr fe fydd y tactegau o ran Llanelli yn gorfod newid, bêl yn cael ei chwarae ymlaen.
O, sgiliau da, Ilman. At Robbins. Robbins oedd ar fai ar gyfer y gol yn fy marn i. Oedd e ddim wedi tracio y rhediad gan Ben Nash. Nash yn glyfar, yn colli ddyn a rhwydo. A na beth sy'n anodd, chwarae yn efo Connah, ar hyn o bryd maen nhw efo meddiant, a maen nhw'n efo lle, mae Llanelli'n ddwfwn, ond hefyd yn efo Connah, cicio mestyn o free kicks ac yn y blaen, mae'n anodd i amddiffyn o hyd ac o hyd, efo Nash, Horan, Wild, Kenny i gyd ymlaen, a wedyn efo safon o groesiad hefyd. Ti'n methu, mae'n anodd iawn i stopio nhw. O cicridd y tro hwn i Llanelli, a Bevan sydd â hi, mae'n codi ddyn bell tuag at ymyl y cwrt cosbi. Mae Disney yn clirio yn dros dro'n unig. Chwaraewr mwy a peryglus Llanelli, Hillman. Disney yn glynu at I dasg y tro hwn, ar ôl beniad mewn i'r cwrt cosbi, ond digon o gyrff yno. Hopkins ar draws yn erbyn Danny Holmes, ond y amddiffynwr profiadol yn clirio dros dro'n a'r cyfle i groesi oedd yna lawio gan John Disney. Wel na, meddai Mr Iwan Arwel. Mae Lee John yn cwyno ymyl ar yr ystlys, a mae allan am gig gornel. Dio ddim yn y cwrt cosbi, yn mynd allan i'r cwrt cosbi. Dwi'n mynd nath o lawio i, a na'n just gofyn y cwestiwn yma. Wel, ti'n gwybod be, mae hwnna de, mae o reit ar gornel y cwrt cosbi. Dwi'n meddwl bod ti gig cosmotin, ond mae hwnna'n llawiad, a mi dylai di bod yn cigrydd. John Disney neidio fe'i fraich I fyny, dyna ddim yn naturiol. Cic gornel wedi chymryd yn fyr, bel yn cael ei chwarae mewn tuag ar y post yn y gorsa ar y foli, yn cael ei chlirio gan yr ymwelwyr ar y blaen o gol I ddim, gol Ben Nash, a dyma nhw'n torri nawr. Kenny ar garlam, ond ar draws mae amddiffynwyr Llanelli I glirio. Y ddau amddiffynwr canol I Llanelli heno, Baker a Cronin. Y ddau mae Cronin wedi digon o brofiad ydy, yn 37 oed yn hyn, ond ti'n gwybod be, dwi'n meddwl di cadw Jack Kenny a Michael Wild gath dros 30 o goliau Flint tymor dwytha, cofia partneriad, mae'n partneriad cryf, maen nhw'n anodd I marcio, maen nhw'n hogia corfforol cryf sy'n mynd I roed un o gwmpas. Maen nhw wedi handlo nhw, maen nhw wedi delio fo nhw. Dwi'n meddwl, anyway, dyn nhw wedi cael llawer o'r bel na ddo, dyn nhw wedi cael ennill I mynd yr awyr, dyn nhw wedi ennill yr ail bel, dyn nhw wedi gorfod neud. A to, na beth yw'r problem yn ffordd, maen nhw'n neud dda iawn, mae dal I ni ddim I lawr. A dyn ni sôn am goliau wrth gwrs yn edrych am Wildy a Kenny's got a gol a wedyn Nash sy'n popio fyny am y gol yn nabod sy'n mor anodd yn erbyn Connah a nabod yn dda iawn ond neis I weld bod Llanelli yn siarad cadw meddiant a gobeithio gallu gweld bach fwy o hwnna. Cochran yn hir yn chwilio am Hopkins, bel yn torri at Miles John. John yn dau o'i gwmpas mae'n mynd i'r llawr, mae'n troi heibio i'w ddyn ac mae'n Hopkins at Hillman, ond fi'n credu dewn I nôl. Oedd Iwan Arwel yn ceisio chwarae mantais I fod yn deg i'r dyfarnwr, y drosedd gan Horan, ymyl y cwrt costi, a chyfle da fan hyn I Llanelli daro nôl. Ie, weithiau, mae rai fi ofyn y cwestiwn am y dyfarnwr, faint o amser ti ddeud ar fantais? So, maen nhw wedi cael 3 pas, 5-6 eiliad. A wedyn, I fi, mae'r mantais di mynd. Mantais di mynd, ond dwi'n meddwl bod wedi rhoi y kick-off yn syth I ddweud gwir, ond oedd e fel tŵr bach o rygbi fyna, fel ac yn dweud. Sicr oedd hi'n cicrydd, a yn y safle oedden nhw. Dwi'n gwybod rhaid Iwan fel dyfarnwr, mae'r rhai wadal I edrych os yna fantais yna. Cyfrifoldeb ar Andy Firth nawr I gael y wal yn gywir. Ydyn nhw'n I gymryd mantais fan hyn nawr? Dwi ddim yn diffyg parch i'n un o'n nhw, ond dwi'n obeithiol pan nhw yn medru I cael gêm yn ni. Fyny a lawr o mor agos a hyn, mae hyn yn mynd I fod yn anodd. Ryan Bevan a Louis Gerrard sydd dros y gic-rydd. Bevan, mae'n mhell dros y bar a siom I gefnogwyr Llanelli ac i'r tîm mae'n siŵr. Nid i'n sylwi, dynodiad yma, dwi'n mynd wneud o swnio'n hawdd, oce? Pan ti ar cicrydd fel hyn, mae'n mynd am pwen. Ti'n mynd gorfod mynd am pwen. Ti'n gorfod just pasio hwnna. Meddylia am pasio I fod ti mewn dy droed i'r gornel bella. Just meddylia mae'n chwaraewyr yna a ti'n reach yn y gornel yna, pasio I mewn. Tynna'r pwen o'r wrthi dos am y cyfeiriad. Dim ond cael I dros y wal, oedd angen bydde'r gwynt efallai wedi wneud y cyfan iddo fe. Mae angen gofyn cwestiwn, does, Mike? Mae angen gofyn cwestiwn, a fyna does gwastraffus mewn ffordd.
chdi fel captan, sa chdi wedi? Cymryd fantais, neu fe? Fydda ddim yn cymryd y Sa chdi wedi gofyn y cwestiwn? Camgymeriad yng nghanol ca, Hillman eto, lawr y chwith y tro hwn. OK, Connah a Horan, y capten yn ei dwy'n hi. Mae allan at Harrington yn gynnar, ond Hillman ar ei feic eto. Lawr y chwith. Wedi arwyddo o Ferthyr. Un gol yn Cwpan Cymru, Tom Hillman yn erbyn Canton Liberals. Pan oedd eisiau cicio'r smotyn i giro'r tîm o'r bedwaredd hain. Wel, yn sicr, bydd y gêm yn gorffan heno. Mae'n gols bob tro yn y gêm yma, dyna di'r peth da, mae'n lot o gols yn y gêm yma. Felly ti'n obeithio pan mae Llanelli yn cael siar o'r gêm, mae pob cael siar o'r gêm, hyd yn oed os yw ond am 2, 3, 4, 5 munud. Mae'n rhaid chdi fod yn glinigol ac yn ddigyfaddawd i neisio bod chi'n sgorio yn y part yna. Wel, dyma'r sgoriwr Ben Nash mewn i drad Paulo Mendes, y gŵr o Portugal. 37 o funud wedi chwarae, yr ymwelwyr ar y blaen o gol i ddim. Peniad nerthol y gŵr yma. Nash yn curo Cochlan, oedd eisiau rhywbeth arbennig i'w giro fe, achos fe oedd seren yr hanner awr cynta yma, sef gol geidwad Llanelli. Dyma'r gol geidwad, Firth, taro mor hir ac sy'n bosibl mewn i'r gwynt. Wild yn ymgyprus amdani. Mae yna drosedd. Gwaith gwych gan Bevan fyna. So mae Kenny Wild yn gweithio fe'n gilydd eto. Edrych am yr ail bêl, Bevan siel mewn yn gyntaf, tu flaen, ennill cic rydd, bwysig iawn tuag at Llanelli. Mae'n 8 munud pwysig nawr tuag at Llanelli, trial cadw mewn i'r hanner amser efo'r sgôr yma a ddim gadael dim un gol arall i fewn. Ie, fel ti'n gweud, Emlyn, 7 munud allweddol nawr i dîm Lee John. Sean Cronin dathlu ben blwydd i mawrth yn 37. Wel, ni wedi gweld siwt gymryd o wynt yn ystod yr wythnos. Gallai hwn fod o fantais iddyn nhw yn yr hael hanner, Max? Na, dwi ddim yn ddol herwydd. Dwi'n gwybod, da chi'n mynd i chwerthu'n yna fi eto, ond mae'r cae yn berffaith. Mae yna Letterbach, mae yna wynt yn chwthu i lawr a tu ôl i cefna Cei Connah fysa fo yn yr ail hanner. Y gŵr sydd wedi sefyll allan o ran Hillman i Llanelli, bêl yn cael ei chlirio. Bevan yn oedi a Bevan yn colli'r bêl i Kenny. Trad hir Kenny. Mae'n y gwyno. Mae'n meddwl dyle hwnna fod yn gygrydd i Cei Connah, hir gan Cochlan. Ond yr amddiffyn i Cei Connah yn sefyll yn gadarn a Callum Morris yn tacluso pethau yng nghanol ca. Ac unwaith, ti'n meddwl pan yna rhyw fath o tempo i fewn i chwarae Llanelli, maen nhw'n just tynnu'r sting allan wrth wneud hyn. Maen nhw'n un gol ar y blaen, maen nhw'n amddiffyn, maen nhw'n gwarchod hynny i fewn i'r egwyl, a cael nhw'n geith nhw un arall. Ond ti'n cael rhyw deimlad, mae yna rhyw ger arall i Cei Connah hefyd. Oes, mae ger arall, ond mae angen rhoi bach o clod i Llanelli chwarae teg. Mae nhw wedi wneud y gêm braidd yn slopi mewn ffordd i tuag at Cei Connah. A mae Cei Connah'n hapus i pasio bêl, a braidd yn araf mewn ffordd. A rhaid gweud, mae Llanelli wedi wneud dda. So mae angen rhoi clod iddyn nhw hefyd. Hanner cyfle fan hyn, Hillman heibio i ddyn ar drosedd y tro hwn, yn mynd o blaid y gŵr o Llanelli a Horan sydd ar dacl anghyfreithlon. Yw hanner wen fanna gan George Horan, y capten. Dwi'n meddwl nath Hillman camrioli hi reit yn y eiliad ola. Nath o'r jyst redag i mewn dyfo. Trwy goesau fe ddigwydd yma. Dwi ddim yn lle naturiol i Horan fod allan fyna. Dwi ddim yn apus. Dwi'n licio bod allan. Na, dim yn gwbl. Gwaglu ti ôl. A dyna ble mae angen i Hillman i gasglu'r bêl a cael y cyfle i redeg. Mae'n digwydd lawr y chwith, dim gymaint lawr y dde. Ie, gwynebu ddyn unwaith eto, a un peth ar ei feddwl, mae o'n positif ofnadwy, so cael y bêl i'r dyn yma.
Mae Llanelli yn creu I cyfleoedd. Nawr, allan nhw fanteisio fan hyn. Angen pêl dda mewn i'r cwrt costi. Bevan eto dros y gic rydd. Mae'n ei chymanu ddim mewn, ond mae amddiffynwyr Connah yn gwarchod y bêl allan. A siomedig eto, Emlyn, y bêl yna. Siom, ia. Andros y bêl. Gret, y gros y bocs. A neb yn gofyn y cwestiwn, neb yn dod y gros y bêl, neb yn mynd at y bêl am Mae siawns fel yna, fel y Manx. Dwi'n sgorio yna? Go iawn, mae'n trygoliad dwi wedi rhagweld bod rhywbeth fel yna mynd I ddigwydd. Oedden ni bob tro'n deud ar dyn ar y bêl. Na siŵr bod y bêl yn mynd I mewn i'r gornel bella os na da ni'n cael cyffyrddiad neu cysylltiad bach arni. Os da ni ddim, beth am ni ffynwr cael. A I hedfan I fewn I rwyd anyway. So oedd hwnna'n berffaith o bêl ar ei gwadd I fi fel ymwysodwr I rhagweld na fo. Dwi'n gwybod lle mae'n mynd, mae o'r cae ymarfer, dwi'n mynd I ymroi i'r rhediad. Unwaith dwi'n ymroi i'r rhediad, mae'n gol. A felly dyna'r problem fo Llanelli, sneb dim un ymwysodwr naturiol efo nhw ar hyn y bryd efo Phipps a Tim Parker allan. A felly mae hynny'n broblem yn y bocs. So maen nhw wedi sgorio cwpl o gols tymor yma a beth ef fi'n yn un peth bwysig. Mae'n bwynt arbennig o dda wedi wneud Emlyn fanna. Rhaid I ni sylweddoli bod 8 gol gan Eli Phipps. A hebddo fe ath e bant wedi rhyw hanner awr yn erbyn Cabrian yn Clydach wythnos yn ôl. I atgoffa chi am rygbi Ewrop gweilch yn erbyn Montpellier yn dilyn y gêm hon yn fyw heno am gwarter I 8 ar S4C. Harrington eto yn ennill tafliad i'w dîm lawr yr asgyll y chwith yna. Miles John, wel, ni wedi gweld mwy ohono fe yn amddiffynno, yn amlwg yn yr hanner cynta yma. Oedd disgwyl iddo fe chwarae tipyn yn bellach lan y ca, pan gaethon ni drafodaeth cyn y gêm. Ond angen I Llanelli osgoi ildio'r ail nawr. Horan I fyny o'r cefn. Tafliad yn fyr, 2 yn erbyn 1. Bêl mewn ac yna. Mae oddi ar y linell ac yn troi ac heibio'r postyn gan Michael Wilde. A mae Llanelli'n medru clirio. Wel, sut yn y byd oedd hwnna ddim yn ail I Connah. 2 yn erbyn 1 lawr yr asgyll chwith. Ond yn methu rwydo, a dyma Llanelli. Gerard yn troi, ond Gerard yn troi mewn I drwbl ac yn colli'r bêl ac yna'n crynhoi efallai. Dwi'n siŵr os hwnna'n arbediad, sti, gan Cochlin yn y gol. Nath I darw I droed, do'n yn rhywbeth, nath o darw rhywbeth, oherwydd oedd hi'n gret o groesiad, doedd. I ddechrau. Dwi'n just yn methu deall lawr yr asgyll chwith yma. 2 yn erbyn 1, rhyddid I gael y croesiad mewn. Wel, Danny Holmes. Oedd efo'i droed, cicio I ffwrdd. Dwi'n sy'n nad Michael Wilde jyst yn meddwl, o rhyw fath o gysylltiad mae'n gol. Wel, dydy ddim. O rhyw thi benglin o, dwi'n meddwl. Wel, mae'n gwybod dim llawer, ond... Ond mae rhaid canmol Scott Cochran am I berfformiad yn yr hanner cynta. Ond I bai amdano fe allu bod yn 5. Mae wedi cadw I dîm yn y gêm o leo. Harrington eto yn croesi. A na mae siawns fyna yn croesiad gret gan Holmes. Na'r problem mae Harrington ar ochr chwith, mae'n methu just meiddi'r person cyntaf yn gweithio lle siawns all nawr. Harrington eto. A dyma Nash. I sgorio 1 yn barod. Llithroi'r llawr allan o'i safle nawr. Os yna gyfle I wrth ymosod. Miles John. Hillman yn chwilio am waith wedi dod oddi ar ei asgell. Munud wedi cael ei ychwanegu ar ddiwedd yr hanner cynta yma gyda'r ymwelwyr ar y blaen o gol I ddim. Peniad gan Nash wedi 8 munud ar hugain yn gwahanu'r tîmoedd. Cynllun Lee John wedi gweithio am bron I hanner awr. Mae angen i'w dîm dangos yn fwy yn ymosodol. Ia, ti'n ollol iawn, mae wedi dal I tir yn hanner cyntaf yma. Ond 1 gol yn ni felly curo'r ail hanner. A ella maen nhw'n curo'r gêm. Dwi just ffeindio'n anodd I weld lle mae'r gol yn dod o. Yn Llanelli ar y munud.
Yn siŵr pa fath o gêm o'n i'n disgwyl hyn, ond un peth o'n i ddim yn disgwyl oedd bod cymaint o amser yn mynd i fod gan dîm Connah ar y bêl. A Ben Nash oedd ar bêl wrth i drad, a fe sydd wedi rhoi Connah ar y blaen. Peniad nerthol o groesiad gwych o'r dde o Scott Coughlin, y gôl geidwad wedi gwneud yn arbennig o dda, ond ar yr hanner yma'r Barksteb yn Heath. Y fantais i'r ymwelwyr, Llanelli dim Connah 1. Screwfix Sprint, yn noddi pêl-droed ar S4C. Screwfix Sprint, yn noddi pêl-droed ar S4C. Llanelli'n cwrdd a Connah am hedwaredd rownd Cwpan Cymru. Yn y tîm o uwch gyngrau'r Cymru sydd wedi bod yn rheoli ambell i eiliad i danio'r cochion. Ond Connah sydd ar y blaen, dyma hi, Nash yn taro. Un o'r cyfleoedd yn mynd i mewn, gallai di bod dipyn mwy, ond un i ddim yw i ar yr egwyl fan hyn. Yn y de, Neil Gibson wrth i fodd i weld y gol na mynd mewn yn y pen draw a phamlau. Canolad y sgod felly, un i ddim, Emlyn Lewis di camu lawr o'r pwynt sylwebu i ochr y cae fan hyn. Sut chi'n
trin hyn os chi'n Llanelli am hynny, Emlyn. Allai fod yn 5, allai gêm fod yn ben, ond dyw i ddim. Un gol sydd yn ni. Dyw i ddim, na beth sy'n bwysig. A na fi'n siŵr beth fydd Lee John yn gweud wrth o'r boes ar hyn y bryd. So, gallu fod yn 4-5 mewn ffordd, o ar y tîm y Cochlin yn y gol yn un dda iawn. Ond, mae'n dal yn y gêm. Mae siawns i gael. Jyst byddwn siŵr o gweithio Llanelli. Jyst mae'n lan braidd yn uwch. Braidd yn ddwfwn am amser yma. Nash o ran yn Disney, mor gymaint o bêl yn dod lan teg at hanner Llanelli. So gobeithio, bydd siawns. A fel yn y sôn, bob tro mae Llanelli wedi mynd teg at Connah. Maen nhw wedi cael cic rydd, maen nhw wedi cael shot ar gol, maen nhw wedi cael cic cornel. So felly mae siawns i gael yna. Chwarae teg, dwi'n llawn clod i Llanelli. Wrth gwrs, mae Connah yn tîm da iawn a mae'n anodd i stopio. Gen i weld rhoi cyfleoedd nhw nawr. Mae digon i'w dewis ohonyn nhw. Fe mae'n anodd ewi pan chi yn cael eich gwthio nôl yn gyson i ceisio i stopio'r llif fel petai. Ie, a na'r broblem fel nes i sôn yn gynharach ynglyn â Connah. So maen nhw'n tîm cryf, maen nhw'n tîm ffantastig ar y bêl, a maen nhw'n anodd i amddiffyn efo. A hefyd, cic rydd, cic cornel, a maen nhw'n Jerry's yn bopeth maen nhw'n neud, a chwarae teg mae Gibson yn neud swydd ar y ddwyl dda efo Connah, lle maen nhw'n y gyngrair, a hefyd, ti'n lli weld nhw bob ail bêl, ac a seithi ar ddwmydd y bocs, dyn ôl eto, a wedyn llif nesaf fynd, a llif nesaf mynd. A does ddim stop iddyn nhw, a fel ni'n sôn, a pan mae angen Llanelli mynd braidd yn uchelach, gofyn fwy o gwestiynau iddyn nhw, a dyna y seithiad gath Morris yna, tuag at y cic gornel, a nath nasgorio. Ie, a sdim byd yn y golli, maen nhw'n gwybod. Mae'n allan o'r cwpan, mae'n pethau'n sefyll, felly mae'n rhaid fynd amdani, sdim dewis gyda nhw. Y gol, fe ddathi, oedd Cochlin yn neud mor dda, ond Nash yn taro, ni clywed chi'n sylwebeth, ond i sôn gymaint am Mike Wilde, a Jack Kenny ag ati, a wedyn, mae Nash yn taro. A dyna croesiad ar y throw dda gan Josh Williams a sy'n newid yr ongl. A fi'n siŵr pwy sy'n marcio Nash fyna. Mae bach yn rhy rhwydd, Robbins dwi'n credu. A bach yn rhy rhwydd i Nash, dod o groes, a ddim peniad syml i ddweud y gwir. Fain o waniaeth mae jyst newid yr ongl na'n neud pan chi'n amddiffyn? Jyst rhywbeth bach syml fel yna? I amddiffyn mae'n anodd, achos mae angen symud tuag at y bêl. So fel yn sy'n sôn yn gynharach yn y gêm nath cael fi'n credu gath Josh offside dwi'n credu, a ddyn ni'n broblem, a nath newid yr ongl eto. Mae angen amddiffynwyr symud, a wrth gwrs mae Connah yn gwybod beth sy'n digwydd. So maen nhw'n gwybod beth i aros am, a mae croesi'r chwarae teg Williams yn ffantastig, a Nash yn penio lawr yn y gol. Ac ar ôl methu sgorio mewn tair gêm, fi'n credu bod Neil Gibson yn ddigon hapus am hwnna. Nes ti sôn bod tro mae Llanelli yn cael rhyw hanner cyfle, maen nhw'n edrych yn weddol fygythiol. Gen i weld i cyfleoedd nhw fan hyn. Eto, fi'n gwybod chi'n edrych am unrhyw beth i danio chi. Falle bod na, bydd y cyfleoedd yma falle'n helpu Lee John. Siawns mewn ffordd dyl. A maen nhw'n fwy uchel o fan hyn. Mae Hopkins gael y bêl, wrth gwrs mae'n seithi, fi'n credu mae Bevans gael seithiad at y bêl. A fel ni'n gallu weld, ochr ni, mae Miles John bach yn rhy ddwfwn ar amser, ond yn deall pam, achos mae'r chweir o Hillman, mae'n siarp, mae'n gyflym, a mae'n chosi lot o broblemau chwarae teg i Connah. A dyn ni'n gobeithio gallu cael Llanelli nôl yn y gêm. Na, beth sy'n wych am y gêm yma. Am bêl droed, allai chi gael eich chwalu, ond mae un eiliad, pwy o wyr, na'r peth fi'n gwybod, Connah ffyflynau clir, ond eto, un i ddim, beth yn gwybod, gêm gwpan, sawl cliché sydd da fi ar dy gyfer di enw, Emlyn? Digon o clichés fyna, del chwarae teg. Gofyn cwestiynau, na beth sy'n bwysig, a mae Llanelli wedi gwneud bach o hynny o chwarae teg. Ond mae'n mynd i fod yn anodd eto. Mae Connah yn mynd lot o'r un fath, a cwestiwn yw sut mae Llanelli mynd newid. Mae angen iddyn nhw cael bach fwy o gyfleon. Dwi'n credu mae ffwrdd heb wneud llawer yn y gol chwarae teg, ond dyn ni'n gobeithio bod Llanelli jyst braidd yn uwch. A yn y 5 munud diwethaf nas yn edrych ar ôl y bêl, ti'n bach yn well. Ond fel nes ni'n sôn, dim Phipps, dim Parker, maen nhw'n golled enfawr achos stim sneb lan, stim ymwysod o naturiol efo nhw yn gofyn cwestiynau i Haran a Disney a Nash, a felly mae'n anodd wedyn i Hopkins trial ffeindio'r gaps yna. Mae'n anodd, ond gobeithio gallu gwneud. Gen i weld, byddaw, yn yr ail hanner, dim Emlyn yw'r unig un sydd wedi camu o'r pwynt sylwebu. Mae Malcolm Allen di dilyn efo fe gyda Sioned nawr ar ôl wythnos dramatig emosiynol hefyd o'r pêl droed Cymru. Diolch Del, mae fe'n braf iawn cael cwmni Malcs fan hyn wrth ochr y ca. A Malcs wythnos yma yn newyddion, o'n i gyd yn gwybod o ddim mynd i ddigwydd rhywbryd, ond oedd neb cweit yn barod sa'n credu. Mr Gareth Bale yn penderfynu ymddeol o bêl drod. Do! Do, bychod. Malcs, oedd hi'n sioc be oedd ymateb di? Da ddim yn sioc na.
Dwi'n meddwl mater amser oedd i tan oedd yn neud hynny. Mi wedi tynnu'r pwysau wrth o lle Robert Page wan i beidio i ddewis o rwan. A lle di gorffo, di dweud dim mwy. Felly mae'n mynd allan ar y sop, ond yr holl atgofion, hapus, maen nhw'n hanesyddol dyri, ac dwi'n jyst bod hapus bod yr rhan yn hwnna efo fo, cerwydd arwr, well na arwr, beth sy'n mynd i ddeud, ella'r cawr o'r cewri, ti'n gwybod? Ond ar un tro, yna gyfnod yn ei yrfa fo, lle oedd y chwaraewyr gorau yn y byd, oedd chdi mynd i chwarae ni erbyn o, ti'n gwybod, bydd o'n Real Madrid yn ar ôl 3 mlynedd, wedyn nath o ddechrau chwarae'n tîm cyntaf yn gyson ag oedd yn wych. Mi'n siŵr allan ni'n neud rhaglen gyfan jyst yn siarad am Gareth Bale. Ond be nesa i Bale ti'n credu, Malcs? Wel, o'n i wrth y modd pan nath o dweud, hei, mae'n cam yn ôl, ond dim cam i ffwrdd. Felly, ti'n gwybod, yn y dyfodol, mae'n y dyfodol agos. Dwi'n meddwl fydd na llawer o argraff ac ella dylanwad efo ro Page, ond yn sicr gyda byn bach o brofiad yna ella, ond meddylia, rhywun fel fo'n dod i fewn i'r stafell newid o'r cae ymarfer jyst wedi weld y chwaraewyr i ffrindiau fo. A mae'r chwaraewyr ifanc na'n mynd i dal i fod yn mentor dydy i'r chwaraewyr, a mae'n gret cael o gwmpas. Malcs, diolch yn fawr am dy gwmni di neu adael di. Fy ni dwymo achos mae'n o'r iawn yma. Wel, un gol sydd yn ddi ar hyn o bryd, ond pidwch mynd yn beth. Yr ail hanner rhwng Llanelli a Connah i ddod ar ôl yr egwyl. Screwfix Sprint, yn noddi pêl-droed ar S4C.
Screwfix Sprint, yn noddi pêl-droed ar S4C. Croeso nôl ato ni i Barc Steban Heath, digon i ddod nos lun hefyd eich pwyntiau y penwythnos yng Cwpan Cymru. JD y bedwaredd rownd, gallwch chi weld pwy sydd wedi cyrraedd rownd y lwyth ola, cyfle eto i weld hyn. Hanner 96 nos Fawrth hefyd, ni'n barod am yr ail hanner fan hyn, wrth i fynd nôl i'r pwynt sylwebu. Eisiau nodi, mae newyddion trist wedi cyrraedd heddi o'r canolbarth ym Mheldroed Cymru, Clwb Penrhyn Coch, ti coeddi marwolaeth i cadeirydd nhw, Kevin Jenkins, oedd i enw fe, oedd pawb yn un afod fel Bones, un o'r cymeriadau yna sy'n crynhoi pêl-droed Cymru ar y lefel yma, gwaith caled nath e gyda Penrhyn Coch, a'i galon yn ei gymuned hefyd, newyddion trist dros ben, i gyd yn cyd-ymdeimlo gyda clwb Penrhyn, a gohiriwyd i gêm nhw erbyn Bai Colwyn heddi, ond i'n ôl at Mike Davies, sy'n afod yn iawn hefyd, newyddion trist iawn heddi, Mike. Oedd yn wir, bydd colonnau pawb o gymuned pêl-drod Penrhyn Coch ac Aberystwyth wedi torri yn dilyn y newyddion. Yn hyfforddwr uchel i Barch yn gôl geidwad talento gŵr bonheddig, a fe fydd yn cyd-ymdeimladau ni i gyd i'w wraig Debbie a'i fab Lee sydd wedi cynrychioli Aberystwyth yn uwch gyngrair Cymru ac Amy o dîm y merched. Newyddion trist iawn i glwb pêl-droed Penrhyn Coch heddiw. Ia, dim asgwn o'n ifir yn ei gorff, na gwaith. Na wir, Paulo Mendes te i gei Connah. I dîm ar y blaen o gôl i ddim yma yn bedwaredd rownd Cwpan Cymru. Y wobr i fynd i'r 8 ola. Rhywbeth mae Cei Connah wedi gwneud am 8 tymor yn olynol. Mae yna grydd cynnar iddyn nhw. Y drosedd gan James Parry a'r Jack Kenny. Crydd wedi chymryd yn sydyn lawr ar asgell ar Danny Holmes. Holmes mewn y cwr Cosby. A draws fi neb y gôl a neb yno i rwydo. Wild ychydig ar ei sodle falle. Ond rhediad pwrpasol Danny Holmes yn heiddi gôl. Bach o lwc fyna gan Holmes i, ond do, dath mewn trwyddo. Ond eto, lle mae Kenny, lle mae Wild. Gofyn cwestiwn efo yna, dyn sneb y gros y postyn Kevin Marks. 10 gôl y tymor ar y postyn bella. 10 gôl y tymor o'n i gael. Just yn hydag i mewn ar postyn bella, just yn meddwl, oedd hon a draws. Os di'n mynd i seithi y ffordd cywir, a draws y golwr, sto beth i'r postyn dwi yna. Hyd bod os di'n golwr wneud arbediad, dwi dal yna i reit i fewn. Wel, bydd angen dechreuad pwrpasol fan hyn gan Llanelli. Maen nhw chydig yn gysglyd fanna ymlaen ar ddechrau'r ail hanner. O do, o bob clod o Cei Connah wedi gychwyn yn dda iawn hefyd. Yn defnyddio'r gwynt yn trial ffeindio Wild ac Kenny a wy'n gofyn cwestiwn efo yna. Ond dwi'n credu mae Hillman wedi mynd ochr dde, dwi'n mynd siŵr. Neu lawr y canol nawr, dwi'n credu, Mike. Mae'n edrych bydd ond os nad ydyn nhw'n cael y bel i fyny, felly ddim wneud dim llawer na. Y bel yn hollti'r cynellau unwaith eto yn dod o hyd i Kenny. Cei Connah yn adeiladu lawr yr asgell chwith. Mae gan Mendes, Robbins yn colli allan i Mendes yn rhy rwydd. Felly yn clirio Hopkins. Cyffyrddiad cyntaf ychydig yn rhy drwm a mae Holmes yn camu mewn. A Mendes allan i'r chwith. Harrington eto yn croesi'n beryglus a fe fydd hi'n gic gornel cynnar yn yr ail hanner i'r ymwelwyr ar y blaen o gôl i ddim. Ia, eto, amddiffynwyr y reidi hynna'n mewn safle i glirio'r bel. Dyn nhw'n edrych o gwmpas, pwys o gwmpas. A fydd Harrington yn just gorori pwertolio hwnna reit i mewn i'r corridor yn sicrwydd na o flaen y golwr, lle mae'r amddiffynwyr illa medru just cael cyffyrddiad a mynd hedfan i fewn. Patrwm chwarae yr hanner cyntaf yn cael ei ail adrodd yn gynnar yn yr ail gyda Harrington yn ymosod lawr y chwith. Dyma Williams i'w chrymanu di mewn at y postyn pella. Ond mae wedi mynd allan am gic gôl o ran braidd. Wel, oedd hi'n mynd i fod yn anodd iawn Aaron Williams taro'r bel yna'n galed iawn. Josh Williams, sori. Ia, 4 tîm o'r uwch gyngred yn barod drwad i'r 8 ola. Ac illa, os di Cei Connah neu tîm 5.
Seintiau newydd 7 gol i ddim heddiw. Dyma'r canlyniadau o'r bedwaredd rownd, cygydfa 1 Tryffynon, 2 Tryffynon o gyngrau'r y gogledd drwodd. Cadarnhad o'r gêm gath i gohirio, Pen y Bont, colli yn y ffeinal llynedd drwodd. Llansawel yn ennill ar gicio o'r Smotyn yn erbyn Bwcle. Ebus, ddim di ennill yn yr uwch gyngrair, ennill yn y Cwpan. A'r gicio o'r Smotyn ym Mhonter Dawe. Dwi'n oedd hi yn erbyn Pontypridd oedd wedi cwrdd eto am y trydydd tro mewn 11 diwrnod ac yna cweir y dre newydd o 7 i ddim. Beth yw'r ymateb i emlyn i hynny? Dyna beth i amlwyn. Mae anodd stopio ar hyn y bryd. So, dwi'n credu mae'n sgorio teg 80 gol ar hyn y bryd yn y dymor. Gan bod Cronin amddiffyn da o da, ond ie, mae Seintiau newydd wedi yn... Maen nhw jyst yn tîm gwahanol, mae Harris yn dim yn ôl, popeth wedi gwella, bach fwy strwythyr, bach fwy ryddhad mewn ffordd efo nhw, a maen nhw jyst methu stopio sgorio. Ac dwi'n meddwl maen nhw'n gwneud gwell penderfyniadau clinigol pan maen nhw ar y bel tymor hyn, nag oedden nhw tymor dwytha. Ond llawn hyder y Seintiau newydd yn ffefrynnau clir am y Cwpan a'r uwch gyngrair. Hefyd yn mynd am o leia y dwbl. Mae Connah, wrth gwrs, yn rownd derfynol Cwpan Nathaniel MG. Ar y blaen fan hyn ac yn gobeithio cyrraedd yr 8 ola ac ydy ddi ar ben o ran yr uwch gyngrair. Wel, iawn, mae'n mynd, ti ddyn nhw allan o'r trebol fyny, mae'n gwrs yn barod. Ie, mae'n neud fi'n bach o bolch rhwng nhw ar Seintiau newydd, ond meddwl ia mis yn ôl oedd a ddim 4 pwynt ac oedden nhw chwarae nhw gartraf. A gol hwyr, Gwion Dafydd yn sgorio i'r Seintiau newydd i unioni pethau. Bydde wedi bod mor agos, just cyn y Nadolig oedd e, ynddo fe? A bydde'r bwlch wedi bod mor fach. Mae'n siŵr wedi effeithio'r tîm yn seicolegol wedyn ni. Ond fel nath Malc sôn, y glinigol yn neud penderfyniadau iawn. Cyfle fan hyn, Kenny! Dros y bar, ond mi oedd yn y dacl dda arno fe. Mae'n cydnabod efallai dyle fe di sgorio. Ond Kenny yn glir. A Sean Cronin oedd ar dacl holl bwysig. Gormod amser. I fi dylai fod yn gyflymach ar y bel. Mae'n gret o dacl de bloc gan Cronin. Defnyddio ei brofiad just i daflu hyn i'r llawr i gael unrhyw fath o bloc ar ni. Mae'n neud o wych, mae'n neud hynna. Dwi'n just dal yn meddwl, so fod hi'n di oedi sy'n cael ei di sgorio. Gol gyntaf nhw'n dod o Gornel a'r fflachio ar draws y cwrt Cosby ac allan oddi ar un o amddiffynwyr Llanelli, felly cyfle eto i daflu'r bel mewn i'r cwrt Cosby. George Aran, gwen ar ei wyneb, bydd y gŵr yma wrth i fodd yn bydde fe yn hapusach i weld yr ail yn cael ei rwydo dros ei dîm Neil Gibson a Connah. Wild a Horan. Maen nhw bron yn 80 oed rhwng nhw. Ond dal yn glinigol. Ac yn benderfynol, efo'i agwedd, ffordd maen nhw ar y cae, wrth y cae, yn yr ystafell newid. Mae hynna'n heintyst. Mae'n mynd o gwmpas, chwaraewi fel ar y ystafell newid, mae'n heintyst. Nid o gwmpas, pawb yn cael yr agwedd yna wedyn. Ti'n wei, ennill. Ond Emlyn, tra bod dim ond un gol sydd yn ddi, mae dal o beth yn ose i'r tîm cartre. Do, fel nes i sôn am hanner amser, mae siawns efo Llanelli, dwi'n siŵr mae Lee John wedi rhyw fath o agwedd at y tîm, a gobeithio fydd rhyw fath o siawns iddyn nhw i ddod lan ar y cae i cael siawns. Ond ar hyn y bryd, yr un ffordd ar hanner amser yn mynd, ond gafo un gol yn ddi, mae siawns. Dyn nhw'n mynd i gael llawer o chances yn y gêm, nadi. Felly, pan ti'n cael un, mae'n rhaid nhw sgorio. Dyna'r teimlo ti'n cael. Dyma Ben Nash. Nash allan i'r chwith at Harrington eto. Ras yng Harrington a Robbins. Bale yn torri. A mae allan am gol. Y fydd Connah ddim yn cytuno gyda penderfyniad Iwan Arwel. Harrington wedi synnu. Ni'n gweld rhywfaint o drefnu fan hyn ar yr ystlys. Keen Watts yw'r gŵr ar y chwith yn trafod gyda Dylan Blaine a Lee John. Watts yn un syni nad oedd wedi dechrau'r gêm. Chwaraewr sydd wedi chwarae yn yr uwch gyngrair gyda Pen y Bont. Ond y bel yn methu sticio yn y llinell flan. Ond mae Mendes ar lawr. Felly angen triniaeth ar y gŵr o Portugal.
Ond ni wedi chwarae bron 10 munud yn yr ail hanner ymlaen a bydd Llanelli'n hapus gyda'r ffordd mae pethau mynd? Mewn ffordd, dwi'n credu bydden nhw. Just gobeithio cael bach fwy o'r bel ar hyn y bryd. Nath Bevan helpu allan, Robbins yn fawr iawn, fyna Prydd Harrington yn cymryd i flaen. Eto yn y bach yn ddwfwn, yn gobeithio gall Watts ysbrydoli nhw mewn ffordd, chwaraewr da, obviously efo pen y bont hefyd, ond anaf efo hamstring dwi'n credu yn ôl bob sôn yna pan mae'r fainc, so efallai bydd ei rhoi bach o rhywbeth gwahanol tuag at y tîm. Llanelli chwarae teg yn rhoi'r bêl nôl i Gei Connah fel bod Paolo Mendes yn cael triniaeth. Ond gol Ben Nash sy'n gwahanu'r tîmoedd o hyd yma. Mae'r gemau rhwng y ddau dîm yma wastod wedi creu goliau. O leia 5 gol wedi bod mewn 3 gem ar 10 rhwng y tîmoedd, 36 i gyd. Mae wedi cwrdd dwywaith yng Cwpan Cymru, un buddugoliaeth yr un. Mae yna 4 yn chwarae heddiw na chwarae yn y gen fydd yna 2018. Sy'n dechrau John Disney, Danny Holmes, Callum Morris, Michael Wilde. Mae'n eilyddio felly a Miles John sy'n gadael wedi gwneud gwaith amddiffynol ar wro lawr yr asgell dde, wedi gorfod cadw llygad ar Harrington trwy gydol y gêm. Felly fe yn gadael a Keane Watts, 23 mlwydd oed, 5 gol y tymor hwn i Llanelli, ond wedi chwarae yn uwch gyngrair Cymru gyda pen y bont. Ysgwn i efe gyda Watts, mae'r allwedd i agor y drws o ran yr amddiffyn Cei Connah. Ond nhw sy'n ar y bêl, mae gan Morris mewn i drad Mendes wedi gwella o'i anaf mlaen at Holmes, oedd yna'n bas wych gan Mendes yn sgwar, oedd hi'n bwrpasol, a Holmes hefyd yn ei lledu iddi allan i'r chwith. Harrington chwilio am symudiad Mendes. Fan hyn mae angen i Llanelli fod yn gryf, cadw'r bêl, ond maen nhw wedi colli'r bêl yn y symudiad yna. Mae Morris yn gweiddi amdani, mae Hopkins yn ildio'r meddiant, mae Morris yn ei chael yn y canol ca i Gei Connah. Maen nhw'n symud yn gyflym oddi ar y bêl, mae'n tynnu'r egni allan o amddiffynwyr Llanelli, a maen nhw'n adennill meddiant eto mewn y cwrdd Cosby. Harrington mewn i'r canol, bêl yn cael ei chlirio, Disney ar yr ongl, hanner cyfle, bêl yn gwyro i ddwylo diogel Scott Cochlan a cyfnod da o feddiant i Gei Connah. Ia, bêl ddim dod lawr digon sydyn y fan hyn. Ond oedd ergyd yn y diwedd hawdd i'r golwr. Dydy Gei Connah ddim yn creu llawer unwaith eto ar ddechrau'r ail hanner, mae'n dweud Llanelli ddim gwaith. Ond na ni'n clod o'n hynny am Niffin Llanelli, dwi'n meddwl na mond un tîm yn ei adran nhw yma yn y de sydd wedi ildio llai o goliau os dwi'n iawn. Pas dda ymlaen at Williams. Josh Williams, ysgellwr twyllodres mewn i'r cwrdd Cosby o gwmpas Gerrard yn ei ffynnydd i nôl. Holmes sydd yno, ond mae'n methu cael y cyffyrddiad cyntaf. Dyma Watts, Hillman, mae'n rhywbeth Hillman allan i'r dde. Ac yna ymlaen at Watts. Watts yn troi ac yna bwydo Hillman. Dyna welliant gan y cochion. Nawr wedi ynysu Horan. Dyma Watts eto. Watts ar yr ongl. Ond oedd y lefyd i cael ei ben i fyny, cael croesiad mewn yn hytrach na mynd am gol. Eto dyna'r problem. Hillman a Watts yn gweithio dda iawn fel par, chwarae teg. Ond wedyn neb arall efo nhw. A na'r problem mae Llanelli mynd i cael fel yn sôn mawr. Mae angen creu siawns. Mae cymryd y siawns. Ond mae'n creu un gyntaf. A ti'n lli weld, fi'n credu mae Hopkins yn dod yn y bocs yn y diwedd. Yn hwyr iawn. Hwyr iawn. Os yna mond un Chris Coch gyda chdi, un cyfle gyda chdi sgorio. Ti'n fawr gyda chdi 3 neu 4 Chris Coch yn edrych i mewn ar unwaith. Gyda chdi 4 siawns o sgorio wrth gwrs. Ond na, mae'n rhaid nhw fod yn agosach i gilydd fel tîm. Mae'n nhw fod yn dew. Mae'n rhaid nhw symud o'r cefn, ffeidio bod mor ddim. Os nhw eisiau gwybod allan o'r gema, symud i fyny 10 llath. 10 llath i'n chwaraewi ganol cae, 10 llath. Wedyn ti'n mewn cysylltiad efo gilydd. Pan ydych chi'n ymosod, ydych chi'n efo gilydd, ydych chi'n amddiffyn, ydych chi'n dal llinell ychal i fyny'r cae. Cymryd y gampol. Harrington ergyd nerthol, oedd hi ar y target. Ond Nash a Harrington yn cyfuno fanna, a mae'r llwyddiant Cei Connah bron yn gyfan gwbl yn dod lawr y chwith. Ydy, ond chwarae teg yn credu mae Nash yn cael gêm dda iawn, chwarae teg fo'i gol, ond mae'n edrych ar ôl y bêl yn dda iawn.
Ond Harrington eto, trwy hyn yn dod i fewn, seithi, ond ni'n sôn, Marks, dyn nhw'n creu llawer. Dyn nhw'n creu llawer, mae croesiadau Harrington, di fod gofyn bob trw'n bwrw Baker neu Cronin yn y postyn cynta. A dyllu weld, mae Danny Holmes yr ochr dde, bob trw'n wedi cael y bel, mae wedi meiddi y person cynta a wedi cael croesiad da. So na, siwr na pam nhw ddim yn creu digon o siawns. A falle bod e'n adlewyrchiad o'r gemau sydd wedi bod yn ddiweddar iddyn nhw tair gêm ddi-sgôr diffyg hyder, felly mae yna gam sefyll o sy'n wir yn erbyn Jack Kenny. Ia, Harrington, yn wedig, mae wedi cael mwy o cyffyrddiadau ar y gêm a'n neb arall. Felly, a ti'n meddwl wedi gwneud iawn ta. Faint weithio wedi cael end product o'i waith da i mi. Faint weithio wedi pasio rhywun i mewn. Faint weithio wedi croesi'r bel yn gywir. Faint weithio wedi ergydon ar y gol. O, mae'n cam sefyll, da ni weld o. Mwy na llathan yma'n hyn. Ond dwi'n licio ffordd maen nhw'n amddiffyn fel uned. Maen nhw mewn cysylltiad efo'i gilydd. Ond just y broblem ydy maen nhw'n rhy dim os dyn nhw'n mynd i gael rhywbeth allan o'r gema. Dwi'n dwi'n coelio faint mae'n effeithio ffreuwyr ganol cae a'r blaenwyr os tîm o'r dim na hynna gydiri. Dwi'n siŵr na faint weithiau ydych chi wedi gorfod y ddew i aros yn y cae hefyd. Cronin yn grif yn y dacl, mae Jack Kenny yn cwyno nad oedd honno yn gic rydd iddo fe. Tafliad fydd i Llanelli, a mae'r gŵr yma wedi chwarae'n dda iawn yn y cefn Sean Cronin. Tackle deg fyna gan Cronin, a chwarae teg mae Connah wedi gwneud y braidd yn rhwydd i Cronin a Baker. Maen nhw'n gryf, maen nhw eisiau popeth lan yn yr awyr. Wrth gwrs mae Wal y Kenny dda, ond hefyd dyna'r gryfder nhw'n dau hefyd. A dyma Holmes chymanu'r bel yna tu ôl yr amddiffyn. Pan wyt ti'n meddwl o beth i fe, mae Holmes yn Horan yn 20 oed, Holmes 34, Michael Wilde 39. Maen nhw fel gwyn yn eiddfedu yn dweud. Ydy caws y fyd yn... Williams rwnd y gornel. Holmes eto, cael ei benni fyny ac yna'r bas gan Mendes wedi Llanelli at Williams. Mae'n nôl gan Holmes a rhyddid eto i groesi at y postyn pella. Peniad pwysig allan. Oedd wedi Llanelli at Wilde a Robin sy'n bwydo'r bel lawr yr asgell. Oedd neb yno'n gwisgo coch. Mae'n cael ei adennill gan Connah. Morris mor daclus ar y bel yng nghanol ca. Harrington yn ceisio ei lledu i Hopkins yn ei rhyngipio hi. Watts. Chwarae da gan Parry, ond dim mantais dwi'n meddwl, a cic rydd fydd i Llanelli. Iwan Arwel yn gwneud i orau i chwarae mantais yn drosedd gan Williams. Bas bach sloppy fyna gan Harrington y gros y cae. Nath Hopkins yna, a nath Watts edrych ar ôl y bel yn neis, a Parry'n edrych y cic rydd. A gobeithio gallwn ni trial cael fwy o Llanelli ar y bel. Gan ni siwr bach o cyflymdra hwn. Un yma, di John, oedd o'n gyflym, oedd o'n neud pethau ddigwyd, ti'n gofio wen. Ond na i ddyn tach chi... Emlyn yr ifanc ychan. Beth yna, cic rydd i Llanelli i dîmau gwyn ar ei wyneb a dyna pham mae dîmau dal yn y gêm. Y bel letros gan Parry, pennau mynd i fyny. Eisiau cael y bel yna lawr, Hillman eto, trad cyflym. Rhedeg mewn i gyrff Connah, dyma Mendes. Mendes heibio 1-2. A mi oedd yna drosedd arno fe hefyd. Ia, dydy Connah ddim yn poeni os ti'n mynd yn fler, os ti'n mynd yn stop, dechrau. Maen nhw wedi arfer efo gêm fel hyn. Mendes neud y dda. Ond dwi'n siŵr fe fydde nifer o gwybodaethon wedi ystyried hon efallai yn mynd i fod yn gêm un ochrog. O ran meddiant, mae'n fwy cyfartal yn yr ail hanner, ond wrth gwrs diffyg goliau yma o ran Connah yn sicrhau bod Llanelli yn parhau yn y gêm. Ni wedi chwarae dros awr yma ar Barc Steben Heath. Gic rydd gan Firth. Ar yr ongl. Wedi dod oddi ar Robbins, felly tafliad fydd i reit lawr yn y gornel. Holmes, mae'n dod ar draws fel petai'n esgus cymryd tafliadau hir ac yna cael un fyr a chreu lle ar gyfer croesiad. Nawr, beth yw'r safon tro hwn eto'n fler.
ond Mendes yn troi ymyl y cwrt Cosfi, mae'n cadw'r meddiant, mae gan Holmes yn twyllo, configio, Dacl yn dda, a chyfle fan hyn i Llanelli i dorri allan o hanner i hunain. Eto, Connah yn gryf ar y bêl. A maen nhw'n neud y can fawr, yn dyn nhw. Neud e'n lletwydd i Llanelli, ac yna ar yr ongl gyda mantais y gwynt, mae Firth yn mynd at Williams, pas dda gan y gôl-geidwad. Mae Firth jyst yn dod i adwyn at y meddiant sydd wedi dod yn ychwanegol yn y gefn, felly fydd yn allan iddo fo, ond wedi fynd i tho pingio neu pyntio'r peli yma i fewn i bobl. Ymyl y cwrt Cosby, Williams eto. Edrych yn dŵr eiddfed iawn am 12 oed. Morris. Y gyfle falle iddo fe fod yn rhan o'r garfan Cymru ec. Gewn ni sgwrs Emlyn am hynny yn y man. Emlyn yn falch bod e ddim yn waren i safle fe, dwi'n siŵr. Mae'n rhaid i fod yn ddistaw wedyn mae Mark Jones reit o'r gymol fi yma. A rhestr dy ti Malc, so mae rhestr dy fi. Ond mae siŵr rhestr Emlyn hefyd. Just yn efo fi ar y tîm, right, O, ti yn nhîm i, ti'n iawn. Diolch, mate. Ti'n tîm fi hefyd. Ben Nash, sgorio'r unig gôl y gêm. A Mendes, tacl bwysig arall gan y cochion, ond y bêl bob amser yn cyrraedd gŵr mewn di. Williams. Nôl i batrwm yr hanner cynta, bêl yn cael ei lledu allan i'r chwith. Watts nawr yn ceisio gwneud y gwaith amddiffynol. Mae'r croesed yn dod mewn a peniad da arall allan. Oedd hi jyst dim ond yn fater o amser, Max? Wel, da ni wedi bod yn deud nes y gol gynta. Ac dyn nhw dal yn di cael ei. Felly mae hynna'n golygu, mae Llanelli dal yn y gêm, ond bydd hi'n wyrth. Dwi'n gwybod sut, ond mae pêl-droed ffynnu o gêm, fel Jimmy Greaves yn dweud. Robbins yn clirio tro hwn. Ymyl y cwrt Cosby, pwy sy'n cyrraedd yn gynta, Disney. Wastod chwaraewr ar gael yn y tîm yn gwisgo di, ond hwnna braidd yn fyr, a mae Watts wedi gwneud yn dda i'w chipio hi, a mae gan Hillman lawr y chwith. Gerard, gynt o'r Barry, ymlaen tuag at Parry, mae'n ras rhwng Parry a Morris, mae'n ôl gan Firth, a Firth yn clirio ymhell lawr y ca gyda chymorth y gwynt. Dyna welliant gan Llanelli. Mae'n pas lac wedyn ymlaen ac yn wastraffus a rhaid gwneud y pethau elfennol yn well. A to, mae'n anodd, fel mae'n sôn, mae Connah yn edrych ar ôl y bêl mor yn gyffyrddus, mae'n rhaid gweud. A fel yn sôn, maen nhw'n gyffyrddus i fod yn un i ddim, maen nhw'n hapus i fod yn un i ddim. A mae angen Llanelli wneud fwy. A mae angen wastraffus iawn. Dwi'n gobeithio lle Robbins ffeindio pas hwn. Robbins rhwng gipiau da gan y gwrs do mewn hyn o ma. A Rygbi Cymru, y gêm yn y gwaed, cyfres arbennig ar hanes Rygbi Cymru. Yng nghwmni Carwyn Jones, nos Fawrth am 9 o'r gloch ar S4C. Cic rydd i Llanelli ten i 3 chwarter ffordd trwy'r gêm, ond mae'r cochion dal yn y gêm, a dyma Bevan yn ei tharo i'n hir. Mae'r bêl yn cael ei helpu mlaen. Mi oedd yna'n sicrwydd yn yr amddiffyn rhwng Firth a Horan. Horan, y capten, yn edrych yn gas ar ei gôl-geidwad. Parry yn ceisio croesi. Nôl mae'n dod. Hopkins. Parry dim ond Keen Watts yn y cwrt Cosby ar hyn o bryd. Hopkins chwilio i drad. Gweld pa mor anodd a Llanelli cael ei gadw'r bêl, dyma Hillman chwarae da ganddyn nhw fanna, a Hillman yn rhedeg mewn i'r amddiffynwr Horan, a tro hwn mae'r cic rydd yn mynd o blaid capten yr ymwelwyr. A'i symudiad gorau'r gêm, oedd hwnna hefyd 5 pas yn olynol yn gyflym
dangos i'w ongl bach i'w gilydd yma na. Mynd i'n unlla, ond oedd hi traed Hillman nath o Cymru Horan ar. Horan yn neud yn dda, dwi'n meddwl, just aros ar ei traed. Just gofyn y cwestiwn, os ti'n da, tiwg gyda fi. Gwaith campus gan Keen Watts o'r bas dda. Watts, ac yna Hillman. Hillman yn llawn rhaid bod nhw'n gic o'r botyn, a mae yn! O, gwych gan Keen Watts yn y lle cynta. A Hillman trwy'r canol, y drosedd gan Disney. Iwan Arwel yn pwyntio i'r smotyn. A chyfle arbennig i gochion Llanelli ddod ar sgôr yn gyfartal. Ydy o'n cael cardyn melyn, ta ydy o'n cael cardyn am hon? Mae o'n mynd i sgorio, ond ddim yn gweld ergyd i fewn ar y gol, yndi mae o yn. Dwi'n gweld yma'n enw, mae'n gic o'r smotyn, ta'n cwestiwn yma'n un, gwych gan enw, gan Llanelli. Y capten Joe Hopkins sydd ar cyfrifoldeb. Mae wedi sgorio 2 o'r smotyn yn barod yn erbyn y goetre a derwyddon cefn. Mae'n gwynebu Andy Firth. 4. Hopkins, mae'n cael ei harbed! 2 waith gan Firth. O, arbennig gan y gol geidwad. 4 llechen lan yn olynol iddo fe. A Hopkins ydy dihiryn yn methu o'r smotyn. Cyfle gorau Llanelli yn diflannu. Siom. Arbediad ffantastig gan Firth, chwarae teg. Mae'n gêm seicolegol yma'n hyn, dydy. Ti'n gwybod beth nath o ddim wneud, ydy codi ben just cyn fo gymryd. Mae Firth, mae o'n edrych yn fo, mae o'n symud un ffordd, a wedyn mae'n cael y naid mae i lawr i'w chwith i gyrraedd o'na. Dydy ddim yn y gornel, na i ddeud hynny. Ond, mae Firth, sa wedi codi ben am eiliad am yna, de. Sa wedi weld o'n symud, herwydd oedd wedi symud y gynt. Ydy traed Firth ar y llinell, ti'n meddwl? Oedd hi'n meddwl tip bach tu allan o'r gol fan yna. Oedd hi ddim yr un orau, oedd hi ddim yn y gornel, oedd ddim digon o bwer arni. Hawdd i ddweud o fan hyn, gath e un cyfle, yr ail gyfle, a Keen Watts am lawr, ond am gyfle. A mi wedi chwarae dda, Hopkins sgwrdd teg i Llanelli, ond edrych mae'n wach. A oedd hi drod ddefe ar y linell i fod yn deg. Oedd. Techneg arbennig gan Andy Firth yn cadw'r rhediad arbennig yma o 4 llechen lan i fynd. Keen Watts drian yn y symudiad na ymlaen fel eilydd, gath e anaf. Fe nath greu y cyfle i Hillman. Ie. Gret o bel drwad a Hillman. Oedd eich di meddwl, mae'n mynd i sgorio fan hyn, os yna rhywun mynd i sgorio fo oedd y dyn. Ond cael ei dynnu lawr, cic o'r smotyn, Hopkins drian yn ei methu hi. Ond mae o'n gwynebu y golwr gora yn y gyngraid, yn y marni. Cerdyn coch nhw? Dwi byth yn eistedd ar bench yna, dweud un ben. Gath o'n mynd o'n cardyn melyn. Mae wedi atal cyfle at gol. Felly mae'n gerdyn coch. Dyna yw'r reolau. A oedd ddim at y bel hefyd. So os ydy trial mynd at y bel, oedd hi'n cerdyn felyn, wrth gwrs, achos oedd e yn y cic o'r smotyn. Ond achos oedd e ddim ar y bel, cerdyn coch. So, os bysach chdi... Na, o'na ddim cerdyn o gwbl. Ti'n cerdyn o gwbl, allan mae credu'r peth? Na, fi chwi, mae dwi'n credu'r peth. Ond os chdi yn amddiffyn o'r canol yma na, sa chdi yn meddwl dwi'n cael cerdyn coch o yma. O, byddai wedi cael cerdyn coch. Dim holl ag on i bai. Ond i'n cymryd felly, os oedd e wedi cael cerdyn o gwbl a bod e'n cerdyn melyn, oedd ddim wedi bod yn gamgymeriad. Ond allai ddim yn gweld sut allai ti ddim fod yn cerdyn o ryw liw. Dim gwestiwn ydi, sori Meg, cerdyn coch. Rhaid cofio, John Disney nath lawio yn yr hanner cynta. Wel, gath Llanelli ddim cic rydd amdano, gath nhw gic gornel, ynddo fe. Felly, John Disney, ffodus iawn. Mae wedi cael un coch yn barod y tymor yma, gath ei ddanfon o'r maes yn erbyn pen y bont. Ffrwgwd gyda Dan Jeffries. Ond cyfle arall fan hyn i Llanelli ddod yn gyfartal. Y bel yn cael ei chwarae at y postyn pella. Y bel yn glanio
chydig tu allan i'r cwrt colli, mae Mendes yn troi, ond mae yna drosedd. Wel, un peth mae hynna wedi digwydd y 5 munud dwytha yna i Llanelli. Po nhw'n medru torri nhw lawr. Felly mae'n obaith. Mae'n obaith ar ôl beth sydd wedi digwydd yn y 5 munud dwytha, ond mae rhaid nhw dal i gredu. Bod nhw beth i gyd crossbot, mae rhaid nhw dal i gredu bod nhw'n cael dau ddod yn ôl i fewn i'r gêm. Ond y problem yno, mae Watts nawr bant o'r cae, a mae'n newid hynny, a natwyd Watts a Hillman oedd yn creu y siawns yna. Cyfnod gorau Llanelli yn y gêm oedd pan oedd Watts a Hillman yn cyfuno. A Watts oedd i ar y cae, fi'n credu bydd angen eilyddio driad. Ydy'r cyfle, wel, oedd hi'n gyfle eiraidd i ddod yn gyfartal. A dyna oedd y cyfle. Aws digon yn y tank gan dîm Lee John i codi gêm unwaith eto. Holmes allan at Williams, bydd ail gol nawr yn ei lladdu. Mewn tuag at y postyn agosa, eto Cronin sydd ar draws. Wedi bod yn arwr yn y cefn i Llanelli. Eilyddio nawr yn digwydd. Dyna'r lluniau trist o Keane Watts mlaen fel eilydd. Oedd e dim ond ar y cae am rhyw 10 munud ac yn cymryd i le rhif deunaw Josh Allen wedi ymuno o ffynon taf. Mae'n eilyddio hefyd o ran yr ymwelwyr yn paratoi i ddod i'r cae. Mae Joe Malkin ac Aaron Edwards. Jack Kenny, dim gol iddo fe heno yn ei ail ymddangosiad i Gay Connah. Cwarter awr yn weddill ar Barc Steben Heath. Y bwlch dal yn un gol. Gol Ben Nash wedi 8 munud ar hugen. Joe Malkin y gŵr wedi ymuno a Gay Connah o Nantwich. A Paulo Mendes gatriniaeth yn gynharach yn yr ail hanner. Mae e hefyd yn gadael a'r chwaraewr profiadol Aaron Edwards, 34 mlwydd oed, yn dod i'r cae. Un sy'n arfer a chodi Cwpan Cymru. Llanelli dim. Cey Connah 1. Cic gornel. Williams eto. Mewn mae'n dod at y postyn agosa! A maen nhw wedi sgorio unwaith eto. Gibson a Malkin sy'n rhwydo gyda'i gyffyrddiad cynta ar draws yr amddiffynwr. Williams yn bwydo, Malkin yn penio. Rhwystredigaeth llwyr i cochlin yn y gol, ond gwych gan Gay Connah, mae'n ddwy ddim. Eto'r cic gornel fyr yma, lle maen nhw'n cymryd i sydyn. Josh Williams eto fo'r croesiad, edrycha Dian Malkin. Just yn rhagweld, yn ymroi i'w rediad, i fynd ar draws y chwaraewyr, a wedyn mae'n hofran. Mesur hediad y bel yn gynnar. Mae o'i fyny yna, mae'n troi mewn i'r symudiad yn yr awyr ac yn cyfeirio defnyddio'r pwer ar y croesiad ac anwesu hi fewn i'r gol. Rhaid gweud, mae Gerard yn gwneud e lower i rhwydd fan yna. Fel amddiffynwr, mae angen mynd efo Malkin. Just gofyn cwestiwn, just push bach i draw a dros y bar. Ond Gerard, gadael e fynd, ti flaen y person yn y postyn cyntaf yna. Atw, peniad ffantastig, gret gan Malkin, ond y rhwydd eto. 19 oed, ac yn o lot o'i flaen o hefyd. Nes i weld o'n chwarae byddefnos yn ôl, sgorio o'r diwrnod yna hefyd, ac oedd o'n edrych yn chwaraewr. Oedd gen efo lot o agweddi o'n i licio dal y bel i fyny, oedd o'n cuddiad y bel yn dda, oedd i wrth yn amddiffynwyr, oedd chdi mo weld o, oedd i gobodol i droi i ddyn, bob hyn a hyn. Digon o agweddi, bocsys ti'n ticio os ti diwsio mynd i'r lefel nesaf. A dros y tymor, mae wedi gryfhau, achos o'n i chwarae fel gêm cynta yn King Coed. Oedd e'n iawn, oedd e ddim yn ffantastig, ond mae wedi gryfhau, mae'n fwy o faint, mae wedi edrych, mae wedi eiddfedu, gweithio efo pobl fel Wild, a gofyn cwestiynau, edrych ar ôl y bel, a tillu weld, mae ffordd mae fe gerdded rownd ar y cae ar hynny bryd. Llawn. Ydy ti'n ollol iawn. A ti'n gwybod, rhaid fi ofyn y cwestiwn yma, oherwydd, yr amddiffynwyr yn canol fan o'n. Dwi bod tro'n deud ys webidau, di'r dyn sy'n croesi'r bel byth yn sgorio. Felly pam mae'r amddiffynwyr yn sbio ar y dyn sy'n croesi'r bel, a dim y chwaraewyr sy'n rhedeg i mewn i sgorio fel Malkin yma. Angen gweld y bel, mae angen gweld y bel, ond fel os yn edrych nôl yna, mae Gerard yn Siap y gorff. Mae rhwydd i weid yn ddifalt, mae rhwydd i weid. Ond, mae angen Gerard fod yn agosach fyna, a jyst roi'r gwthiad bach iddo, oedd jyst roi off, a jyst cymryd dan y bel. A dwi jyst yn meddwl, y peth diwetha oedd Llanelli yn disgwyl, oedd bod yr eilydd yna yn mynd i wneud y rhediad yna.
achos mi o'n nhw wedi amddiffyn mor dda. Ti'n dollol iawn, Mike, a dwi'n dall, mae yna rhyw warchod, dwi'n meddwl, am ddiffynwyr yma gyda Emlyn hefyd, ond troi siap dy gorff, mae'r bel yn dod o 50 llath. Mae'n dod o 50 llath i ffwrdd, 40 llath i ffwrdd. A ti methu troi dy gorff yn yr amser yna i weld pwy sy'n edrych i mewn, a dod ar ei draws nhw ac edrych ar y bel. Dim angen ennill y bel. Dim angen ennill y bel fyna. Just mynd ar Malkin, dan y bel, a person yn y posti cyntaf gallu penio'n rhwydd, dim problem. Ond achos mae fe gormod y gap, ddim yn meddwl pwysig, ddim yn edrych i weld lle mae o, y gadeg ar hediau rhydd, a fel dyn ni sôn, gol, ond mae gol gwych hefyd. Felly, o ran y gol Joe Malkin, Gerard oedd fod pigo'r dyn yna lan wrth wneud y rhediad, nath e wneud y Malkin rhediad arbennig ar draws amddiffyn Llanelli. A falle bod Gerard wedi gwylio Malkin yn dod, ond fflach o beniad, heidio i Cochlin, dim gobeith i'r gol geidwad. Mae yna chydig dros 10 munud yn weddill, a bydd y gŵr yma wrth i fodd. O'n i'n gallu gweld cicio o'r smotyn yn dod, petai Hopkins wedi sgorio o'r smotyn. Ond drian ag bydd yn edrych nôl ar hynny fel cyfle. Eto, Horan yn camu mewn. Ennill tafiad lawr y chwith, a fe fydd Connah nawr yn edrych i ladd y gêm, yn methu cico'r smotyn. Hopkins oedd wedi sgorio 2 yn barod yn y gystadleuaeth. Oedd hi yna iddo fe i ddod ar sgôr yn gyfartal. Ydy'r digwyddiad o dim cardyn melyn y coch i ddod â'r Connah lawr i 10 ella sai di balansio allan yn y gêm i ti'n bach. Aaron Edwards yn dangos y bel ac yna i chuddio hi. A i siarad efo Iwan yn ystod yr wythnos, dwi'n siŵr jyst i gael eglurhad ganddo fo, ond yn sicr mewn gwybod yr rhewla wella fi, ond to'n i'n meddwl. Wel, bydd yn ddiddorol i gael eglurhad oddi wrth y dyfarnwr gan bod ni yn eitha clir fan hyn yn y pwynt sylwebu beth ddyle fod wedi digwydd. Dyw e ddim wedi digwydd. Mae wedi arwain at y gicor smotyn sydd wedi cael ei fethu ac yn newid i gêm. Cofio bod i'r gorau gynnon ni yn y gyngnaid, na ddeud hynna. Oherwydd, pe dwi'n ddeud ydy, mae o'n edrych ar, dwi'n gwybod bod chdi'n ffrindiau mawr efo ond be dwi'n dweud ydy, mae o'n rhedeg, efo digwyddiadau, mae'r ongl ganddo fo, lle mae'n gweld pob, mae'n gweld beth sy'n digwydd. Dwi'n mynd rhedeg syth mewn llinella syth. Mae'n mynd i'r ongl lle fe wneud o weld y digwyddiadau. Mae rhaid gweud, mae fel wedys ti, yn un o'r goreion sydd gyda ni. Wedi dyfarnu yn Ewrop eleni, wedi bod yn Lithuania, wedi bod yn Nice, yn yr Alliance yn Nice, yn dyfarnu yn gystadleuaeth Gyngres Ewropeaidd. Felly dylen ni ddim bod yn gwestiynnu. Falle ddim, ond Williams yn eitha ni ddyn ôl, ergyd, isiel, nerthol gan Harrington o'n heibio'r postyn. Eglurhad sydd yn bwysig iddo fi fyna fe. So mae angen gofyn cwestiwn, beth fe wedi weld, os mae wedi camgymeriad, os dwi ddim wedi camgymeriad, a felly da ni ddim yn gwybod y rheolau digon da. Ond mae trio ni'n cytuno. Fe dyla chdi, ti'n amddiffyn o'r canol. Fe dyla fi. Fe dyla fi. Fel peth mwyaf rhyfedd yw bod ddim cerdyn wedi cael ei ddangos o gwbl. Fi'n gwybod bod ni falle'n ail adrodd yn unan fan hyn, ond allai mae credu eto bod ddim cerdyn o gwbl. Dyna di'r pwynt. Dyna di'r pwynt mawr. Bod na ddim cerdyn o gwbl. A di cael cic o smotyn allan ohoni. Ti'n gwybod hynna? Wel, os di o digwydd i chdi o rwan sa diwedd y tymor, ti'n weithio sgrechiad, fi siŵr. Dwi'n gweud bob tro. O, gai hwnna. Na, gai cerdyn melyn hwnna. Gai cerdyn melyn hwnna. Mae'n gweud, na, gai ti ddim cerdyn melyn. Y trosedd nesa, cerdyn nhw allan. Ffantastig. Y geiriad yn reolau yw denying an obvious goal scoring opportunity. Wel, oedd hwnna, dyna beth welon ni, cywir? Nawr te, mae yna gardiau i gael. Horan yn derbyn melyn am y drosedd.
Rhyw sandwich bach gan Horan a Disney. Dyl ma'n werth cardyn melyn, so fi'n meddwl. Traed o'r lawr, jyst yw. Wedi trosedu cwpl o weithiau, so felly mae cwpl o weithiau. Mae'n edrych ar ôl i wan fyna. Eto bel at y postyn tella, mae Llanelli at Cronin. Mae tu hwnt iddo fe. Yn ceisio troi, defnyddio'i gryfder fan hyn. Ydy'n gallu ennill cic gornel. Mae yna tafliad fydd i gei Connah. Ond dyn ni llawer yn anghywir heddiw, 37 oed. Ti'n gwybod, wedi cadw Michael Wilde wneud distaw. 6 munud i fynd yn gweithio, dwi'n mynd siarad i fi anyn efo. Mor proffesiynol yn ei ffordd dros y blynyddoedd. A bydd Lee John, wel, rwystredigaeth iddo fe a Dylan Blaine. Mae'r tîm wedi chwarae'n dda iawn. Maen nhw wedi chwarae i'w cyfarwyddiadau nhw. Maen nhw wedi cael cynllun. A petai'r amlwg, y cic o'r smotyn wedi mynd i'r gol, byddai'n stori gwbl wahanol. Maen nhw wedi dilyn y cynllun, rhaid gweud. Am fel maen nhw'n sôn, maen nhw wedi eistedd mewn yn ddwfwn, a mae'n bwysig, maen nhw'n bwysig i ddal ati. Ond piti fyna nath y captain hefyd. Miso'r siawns a nath Cei Connah 2 funud ar ôl ni mynd lan a sgorio. Wel, mae newyddion mawr yn torri o'r brif ddinas, boes, oherwydd nath i orffen yn Stadiwm Dinas Caerdydd heddiw Caerdydd 1, Wigan 1, a mae yna sôn bod Mark Hudson wedi cael ei ddiswyddo. Ie, dwi'n siŵr rhywbeth yn ganol wythnos i ddweud gwir yn ei sgolmeiliad. Wild, tackle, mae tu hwnt i Cochran, a mae Cochran wedi wneud yn dda ar ddau amddiffynwr canol yn arwrol fanna. Nes i glywed bod Neil Warnock yn dod yn ôl. Eto. Dyma'r cyfle, dyna'r dacl. Ia, dyma bach o ffliwcs wedi bod yn y diwedd, dwi'n siŵr, ond... Malkin oedd yna, Malkin yn ceisio gosod i farc, wel, am yr eildro. Morris, mor daclus, mlaen at Harrington, gynt o'r seintiau, yn hedfan heibio i Robbins, mae'n parhau i fynd Harrington, mae'n eitha nid i nôl, ac yna'r ffigiad. A bu bron iddo fe gyrraedd trad Wild, symudiad hyfryd lawr. Oedd hi'n gred stoedd, ond ni'n meddwl na Michael Wilde, oedd o'n disgwyl i. Erwy'n nath o gael y cyffyrddiad dwythad, o Michael Wilde i wneud sy'n y gornel. Na i weld y fan hyn. A Malkin yn mynd, a wedyn jyst twyllo. Na, nath o ddim. Michael, jyst ddim. Jyst o'r bodiau draed o. Lli gweld nawr bod Llanelli'n dechrau blino, so 5 munud i fynd. A mae'r dorgalon wrth ddim mynd 1-1, a nawr mae'n 2 ddim. Lli weld mae'n dechrau blino. A mae'n anodd allan yna. Sut? Mae momentum gêm yn mynd i troi mewn mor sydyn, de. Emlyn yn sôn bod yna flinder yng nghoeser cochio, felly angen cymorth, a mae'r na 2 eilydd yn dod i'r ca. Welwn ni rhif 12 gynta, Dylan Williams, 20 oed, 1 gol y tymor hwn, a Adam Robbins sy'n gadael. Rhif 1, Parry bant a Taylor Marsh. A bydd Louis Gerrard hefyd yn gadael y car maes o law. Taylor Marsh yw rhif 16, a rhif 15 ydy Kyron Stedman, un arall o'r chwaraewyr sydd wedi symud o Goetre United. A chwarae teg i Lee John ac i Dylan Blaine, llongyfarch y chwaraewyr sydd wedi rhoi cymaint iddo fe heno, wedi chwarae i'r cynllun. Bydd i meddyliau nhw yn troi nawr at gyngrair y de, lle maen nhw 3 phwynt tu ôl i Lansawel sy'n ail, a'n 2 gêm wrth gefn. Maen nhw'n mynd i fod yn holl ddibynnol o'r peniad, cael ei chlirio. Fe fydd Llanelli yn holl ddibynnol ar tîmoedd eraill yn 2 pwyntiau oddi ar y bari wrth gwrs. Ben Nash i fyny o'r cefn, unwaith eto chwilio am ei ail o'r noson. Am Bale. O'n i'n meddwl bod yr amddiffynol. Wel, mae yn amddiffynol. Dyma'r croesiad mewn a'r peniad gan Malkin, ond i tor rwyd. Ond yn y peniad, wel, un o'r peniad gorau o'r noson i wneud gwir heblaw am y gol.
Wel, unwaith yn unig mae Connah wedi ennill Cwpan Cymru, a hynny yn 2018, ond fe fydden nhw ymysg y ffefrynnau eto y tymor yma. Wel, yn cwestiwn, maen nhw yn y ffeinal hwnna, hanner siawns oedd i Malkin penio i fyny. Oedd ddim yn siŵr os oedd yna rhyw challenge wedi ddod i fewn, ac oedd o illa efo un lygad ar hwnna. Ond y sicr, Connah ffeinal mewn cwpl o snosan yn mynd y bala. Cwpan yn gyngraid Nathaniel, a wedyn maen nhw'n yr 8 ola yn yr het sydd wedi eto. Ti'n gwybod be? Maen nhw'n yr 8 ola am y 8fad, 9fad tymor yn olynol. Mae'n gyson. Wythnos nesaf, fe fydd camerau sgorio ar neuadd y parc, lle fydd y seintiau sydd ar y brig yn herio'r bala sydd yn drydydd. Disadwn nesaf am 5 o'r gloch yn fyw yma ar sgorio. Ni'n sôn yn gynharach, Max, y beth i gemau cofiadwy sydd wedi bod yma rhwng tîmoedd. O'n i'n gweld y gwynt fyna. Cofio'r gem yna rhwng Aberystwyth a Llanelli. A'r bel yn mynd nôl dros ben y gol geidwan. A'r chwaraewyr yn gadael y ca. A Mark Jones a Tommy Morgan yn cuddio tu ôl y llenni. Oedd gyda ni ryw arwydd efo sgorio tu ôl yn ni, a dwi'n syrthio yn penna ni a bod dim. Oedd hi'n ddwrnod gwyll iawn. Fi'n cofio di sil arall y llefiau sy'n yn sylwebu. Buddigoliaeth gyffwrddus i Connah, a Rhys Healy yn sgorio 2 gol yma yn 2 ar 15 oed. Erbyn hyn yn chwarae Toulouse yn Ligue 1 yn Ffrainc. Ond dyma lle ddechreuodd i yrfa fe. A mae yna 2 munud wedi cael ei ychwanegu ar ddiwedd y gêm. Llanelli dim Connah 2. Mae'n edrych yn gyfforddus erbyn hyn, ond doedd hi ddim yn gyfforddus. Ond wedi chwarae'n arbennig o dda. Llanelli wedi amddiffyn yn gadarn, ond methu'r cic o'r smotyn yna. Pwy yw ser yn y gêm, Malcolm? Ser yn y gêm, de. Dy ddim yn mynd i'r tîm sy'n ennill y gêm. Sean Cronin ydy'r dyn. Y dyn yma'n 37 oed, yr amddiffynwr canol, wedi cadw Michael Wilde yn ddistaw trwy prawn. Ia, mae Gonhaw dweud, do'n mynd heddi fod ar y tîm sy'n golli, yndi mae o, herwydd dydy i mosodwyr fo, heddiw ddim wedi troi fyny. A mae o fel amddiffynwr wedi cyfrifoldeb. Yn yr amser sydd wedi cael ei ganiatáu am anafiadau ar ddiwedd y gêm, y bêl gan Connah, gan Morris. Morris yn bwydo lawr yr ochr. Aaron Edwards yn cysylltu pethau. Doliau gan Nash a Malkin yn gwahanu'r tîmoedd, ond trobwynt y gêm oedd Hopkins yn methu cic o'r smotyn. Ac efallai penderfyniad Iwan Arwel ddim i ddangos cerdyn coch i John Disney. A maen nhw mewn tu ôl fan hyn, ond Baker yn clirio i fyny'r ca. Baker a Cronin wedi perfformio'n arbennig o dda gan ystyried track record Kenny a Wilde. Ydych chi weld na bod y Barry sydd wedi ildio llain yn nhw. Dyma Williams at Malkin. Williams oedd yn rhan o garfan Mark Lloyd Williams y llynedd, oedd yn fuddigoliaethus. A dyma Danny Holmes, fydde drydedd nawr yn angeredig iawn. A bydd Neil Gibson wrth i fod yn yr 8 ola. Ie, dwi'n meddwl sa Sherlock Holmes wedi sgorio'r ogl yma. Ond ti'n clywed Gibson yr ochr fyna, gofyn i'r tîm i edrych ar ôl y bêl. Just lladd y gêm eto, yn dal at ei dîm, dal yn gofyn cwestiynau, dal yn gofyn iddyn wneud rhywbeth yn iawn. A na beth sy'n bwysig, a ni'n sôn fyna yn gynharach yma yn y gysondeb, a fod yn y rownd o 8. Am 8 mlynedd, 9 mlynedd diwetha, a eto gysondeb yn y gyngrau. Mae'r hyfforddwyr yn gofyn cwestiynau, a na beth maen nhw Gibson ei dda iawn. Mae'n bigog, wrth gwrs, ond mae'n gofyn cwestiynau anodd i'r chwaraewyr, a mae angen fod yn yr standard uwch fel maen nhw'n sôn. Ie, safon na uwch gyda fod, safon na ychal neu eisiau chwaraewyr i gyd fod yn difynnu i safon yna. A mae'r clwb wedi dod dros yr gosb yna. Geithon nhw y llynedd, beth oedd ei 19 pwynt y fe, fel bod nhw'n gorffen yn y 9fed safle. Oedd ei disgwyl tipyn yn well, wedi teithio lawr yma neithiwr. Camgymeriad gan Cronin ser yn y gêm. Sodliad hyfryd iddo fe. A mae'n creu lle mwyn clirio o ffordd y gefnyn. Mae'n clirio i ymyl y cwrdd Cosby. Bydde trydydd yn greulon. Chwpan ola, Iwan Arwel o'r noson. Perfformiad dewr gan gochion Llanelli, ond Connah sydd yn camu i'r 8 ola. Ben Nash
a'i beniad wedi 8 munud ar hugen yn rhoi'r ymwelwyr ar y blaen. Neil Gibson yn dathlu unwaith eto bod Connah yn yr 8 ola. Ond trobwynt y gêm oedd pan nath Joe Hopkins methu o'r smotyn y drosedd ar Hillman. Cwestiynu a ddyle Disney fod wedi cael cerdyn coch. Ond yna Joe Malkin a'i beniad. Yr eilydd wedi dod i'r cae. Gyffyrddiad cynta'n sicrhau taw Connah sydd yn camu ymlaen i'r 8 ola. Y sgôr terfynol yma'r Barksteb yn Heath. Llanelli dim, Connah 2. Lawr yn ni at Sioned. Neil, job done, a dominant performance, but Llanelli, they were pretty stubborn out there at times. Oh yeah, definitely. You know, I thought we were, like you say, I thought we were dominant in possession. I thought we controlled the game with the territory. But if you don't take your chances or don't make more use of the opportunities you get in the final third, you run the risk of an opportunity on the counter-attack. We knew Llanelli are good on the counter-attack, and then when they get the penalty, you know, anything can happen. But I must give so much credit to our players and our coaching staff, because that's the fine detail. We watched the videos of where he goes for his penalty, and there's no shock that Andy first saves it. Were you worried at all when, you know, it was just the one goal in it, and what was going through your mind when they got the penalty? Yeah, when I got the penalty, we looked at it, and obviously Neil Ebrell, our goalkeeper coach, fantastic, and he gave Andy Firth the information of where we felt he'd go. If he stuck to the same place, I fancied Firthy to save it. But when it's only one goal in it, as you say, in a cup competition, a decision, a moment of madness, anything can happen. But I'm glad to see us in the next round, and I thought we thoroughly deserved it. Crucial second goal and an inspired sub from yourself. I think that was Joe's first touch. Yeah, I can't take any credit for that. What I would say is that, you know, Joe Malkin's done okay in the last couple of games and hasn't quite got his goal. Comes off the bench today and scores with his first touch. That's football. But we've got a good group of players now. We're bringing players back from fitness as well, and I think we'll be a force to be reckoned with in this competition, hopefully. Is the overall emotion relief to get the win, Neil? Yeah, because you come to this place, and Llanelli, I thought, were fantastic, the way they've approached the game, and there's nothing to, you know, you can't really win in a situation like this. If we win, we're expected. If we lose, it's, you know, it's the end of the world. So I thought the players and staff were fantastic. We did everything the right way, and we got what we deserved in the end. Classic cup question. Who do you want in the next round? Yeah, well, just as long as we're in it, that's all that mattered. So, you know, always at this stage of the competition, you're hoping for a home draw, and then obviously we just see who comes out the hat in the week. Neil, thank you very much. Congratulations. Diolch, as always. Thank you. Mae Connah yn cyrraedd rownd yr wyth olaf Cwpan Cymru am yr 8fed tymor. Yn ôl yn ôl, mwy o ymateb i ddod ar ôl yr egoel. Screwfix Sprint, a noddi pêl-droed ar S4C.
Screwfix Sprint, yn noddi pêl-droed ar S4C. Penwythnos Cwpan Cymru y bedwaredd rownd Connah sydd wedi cyrraedd yr 8 ola. Taith bach anodd lawr y de i gwrdd â Llanelli, ond maen nhw wedi mynd â hi yn gyfforddus yn y pen draw o 2 gôl i ddim. Ac ar ôl cwpl o gemau heb sgorio, dim rhyfedd bod y reolwr Neil Gibson wrth i fod 2 i ddim, a mi oedd na ambell i eiliad fawr yn enwedig. Llanelli'n methu cic o'r smotyn. Dewch i ni glywed gan reolwr Llanelli cyn i ni drafod mwy. Draw ni at Sioned gyda Lee John. Lee, your assessment of that one, you knew it was going to be a tough test, but I have to say there were periods where you made life pretty difficult for the Nomads tonight. Yeah, really proud of the boys. Nothing but pride, to be honest with you. It was difficult. Listen, they're relentless. They're excellent at what they do. Actually really enjoy watching them. But tough to be up against them today, but I thought the boys did excellent. I've got to ask about the penalty. I guess it was one of those sliding doors moments because the dynamic of the game could have completely changed to that penalty gone in. Yeah, we unsettled them, and we got the penalty. You know, if that goes in, there was a little Barneys on the pitch. I thought, you know, if we could have got that goal, who knows, with 10-15 minutes to go, we could have hung on and taken them all the way to penalties. I know you probably haven't had a chance to watch it back, but were you surprised not to see any cards given to John Disney for the penalty incident? Yeah, I thought a card would have been given, but to be honest with you, I was just caught up in the penalty and just hoping we could have scored it. But listen, that's something for later. You said before the game that you wanted to test yourselves against, you know, one of the top teams in the Cymru Prem. How do you think you did? I think we did great. Like I said, I think every single one of them in there can be proud of their performances. We've taken Connah's key all the way. I know 2-0. You know, listen, they deserve to go through to the next round, and I wish them all the best. And back to business now in the league. How much confidence will you take from, you know, moments where we did see exactly just how threatening Llanelli can be? Yeah, we're really confident. We just want to push now every single game this season and get as far up the table as we can and push Barry and Britain Ferry all the way. Lee, appreciate your time. Diolch yn fawr. Thank you very much. Thanks, guys. Ie, diolch fawr iawn i Lee John, diolch i Llanelli. Am y croeso, ni wedi cael ma heno, am gweud croeso cynnes, achos fi dal yn o'r. Ond mae'n diddorol, ni weld y gic o'r smotyn na. Nawr, allwn ni drafod adle fod yn gerdyn drwy'r nos nes ni glywed gan y dyfarnwr, pwy a wyr. Be sy'n taro chi yw, fel wedodd Lee John, mi o'n wedi dachrau do mewn i'r gêm yn yr adeg yna. Cwpl o bases bach neis yn mynd mlaen, cwpl o symudiadau am a hon. Mae'n teimlo fel eiliad fawr yn y gêm. Ydy, mae'n gic o smotyn. Dim os o'n i bai, ond nath Watts dod mlaen. Gath e effaith enfawr ar y gêm. Fe Hillman gweithio'n dda iawn efo'n gilydd. Wedyn cic o'r smotyn. Ffyrth neu dda iawn, chwarae teg. Malks yn gofyn cwestiwn i Hopkins, gallu godi i fen. Mae fe'n anodd. Mae fe ar y targed. Nath ffyrth y safiad da iawn. A'n ffodus wedyn gath Watts anar just ar y moment yna. A felly nath ni colli tîm bach o beth oedd Llanelli'n dda iawn. Eiliad na le, ath popeth mynd o blaid Connah. Falle, diddorol, allan nes dim clywed Neil Gibson yn siarad, a mae'n gweud bod nhw wedi bod yn gwylio fideos o Llanelli, wedi bod yn gwylio nhw'n cymryd cicio'r smotyn, ond yn gwybod yn union le oedd yn mynd i fynd. Falle rhyw gipolig fach tu ôl y Llanelli, faint o baratoi sy'n mynd mewn i'r gemau ar y lefel yma. As dim surprise, mae Gibson a'i dîm yn dda iawn, gweithio yn galed i wneud siŵr maen nhw'n gwybod popeth amdan unrhyw dîm. A dwi'n nabod Neil Ebril, y goalkeeper coach i Connah, a bydd e'n gwneud siŵr beth mae'n neud. A wrth wythnos yn paratoi iddyn ni yn y Cwpan MG blwyddyn diwetha. Bydd Byrne yn gol, a nath esaf i'r cwpl hefyd. So, wrth gwrs, mae'n gyd yn gwneud gwaith catre, fel bob tîm arall chwarae teg yn y gyngreir. A nath ffyrdd mynd y ffordd gywir. A fel nes di sôn, oedd bach o look tuag at Connah, a dyna'r moment, dwi'n credu, a ni'n sôn am y gemau o foment, dyna'r moment am Llanelli. Yn anffodus ath e ffordd Connah. Ie, gen i glywed gan ffyrth nesaf, mae'r gol geidwad gyda Sioned. Andy, congratulations for getting through to the next round. Job done against a tough Llanelli side. What was it like out there tonight? Yeah, conditions made it a little bit tougher. But yeah, it was a good professional job from the boys. We did everything right, came down last night, prepared well. Gibbo gave us a game plan, and we always know we're a threat from set pieces, and Josh's delivery's been bang on the money twice, and 2 set pieces and job done. We spoke with Neil before the game, and the lack of goals in recent game was a bit of a concern. So I guess a sense of relief when that first goal was scored? Yeah, definitely. Last 3, obviously 0-0s in a row. We've created the chances, we just haven't quite finished them off, and it's been frustrating the last few games because I felt like we probably deserved to win all 3. And today, finally, we got ourselves back on the score sheet, which was good. And
to keep a clean sheet, get us in the next round, and that's the job done for us. Yeah, what was going through your mind when Llanelli got awarded the penalty? Can't say it on telly. Really frustrated. Obviously, I thought we dominated the game, dominated the ball, and for us to give them a sloppy chance like that, not ideal. But I think Diz has done the right thing in bringing him down. I'd much rather face a penalty than that one. And then it's just luck of the draw, isn't it? You just choose a way, and thankfully I got lucky. And yeah. Tonight was your 17th clean sheet of the season. That's not too shabby, Andy. 17, yes, that's not too bad. That. Obviously, as Jay's just said, there's not often too many times I've got to make saves, but it's just about staying aware, staying alert, and if you're ever called upon, you need to do your job and earn your money. So thankfully, I've done that tonight. Through to the next round of the Welsh Cup, you've got the Nathaniel Cup final coming up at the end of the month. How much would it mean to Connah's Quay to win some silverware this season? Well, that's what we're all here for. It's all about winning trophies, isn't it? They're the things you look back on at the end and having medals and playing in finals and things like that. So, obviously we've managed to get into the League Cup final, and hopefully we've just got to take it one round at a time. But obviously everyone knows we want to win the FA Cup as well. Andy, appreciate your time. Congratulations. Thank you very much. Gol geidwad, hapus, llwyddiannus, ffwyach fe o fe, maen nhw'n drodd i'r 8 ola, fel o Sion yn gweud, maen nhw'n rownd derfynol. Cwpan y gyngrair, y ffordd mae TNS yn mynd, ni pawb hollol realistig, mae'n edrych yn fod ni ar ben, mae angen rhywbeth rhyfeddol i ddigwydd i bethau newid. Faint mor bwysig bydde Neil Gibson, tymor cyntaf yma angheu Connah, mae fe'n un final, mae eisiau mwy o gwpanau fe'n siŵr. Wrth gwrs, mae pawb angen fod yn y finals, angen ennill gwpanau fel nath Firth gweud fyna. A dyn ni sôn, mae TNS, maen nhw'n hedfan, mae'n anodd, ond fel nhw'n sôn y diwedd fyna, mae Gibson bob trwy'n gofyn cwestiynau mewn chwaraewyr am fwy. Bob trwy eisiau fwy, wneud yn siŵr bod y safon yn uchel. A na chwarae teg, maen nhw'n gwthio nhw yn y ffeinal, yn erbyn y bala, y diwedd y mis, a dwi'n siŵr bod nhw'n gobeithio yn y ffeinal fan hyn hefyd. Mae'n teimlo fel rhyw fath o heavyweight clash. Ni'n mynd i gael mwy ymateb nawr, mae'n rhwng dy fi Emlyn, cyn i ti ymateb. Dyna ni glywed mwy o foes Llanelli. Sean Cronin, sy'n gyda Sean erbyn hyn. Wel, Sean, oedd hyn o wastod yn mynd i fod yn brawf, oedd e wastod yn mynd i fod yn anodd. Fel i chi gyd yn teimlo yn y stafell newid? Ni'n teimlo'n tîm bach siomedig. Ni'n gwybod bod yn mynd i bod yn gêm anodd. Ni'n cael llawer o meddiant a bydd rhaid ni amddiffyn am llawer o'r gêm, ond ni'n credu bod ni'n cael y cyfle gyda Kirk Smotin. Os mae'n mynd mewn, mae'n gêm gwahanol, 10 munud i fynd. Falle bod ni'n gallu mynd i ciciau Smotin neu cael un arall. Ond ni'n gallu bod yn prowd iawn o'r perfformiadau, ond ni'n tîm bach siomedig hefyd gyda'r colliad. Mae rai fi ofyn, pan geithoch chi cico'r Smotin, fel o ti'n tymlo, achos mae wedys ti gallai hwnna di newid y gêm yn gyfan gwbl? Yn bendant, mae'n dda i cael cic Smotin, credu bod yn cyfle gorau ni'n cael yn y gêm, a dim bai a Joey yn methu'r cic, ond mae'n gallu digwydd, ond gêm, cic arall, mae'n sgorio, mae'n gêm gwahanol yn y 10 munud olaf. Wel, Sean, llongyfarchiadau ti yw seren y gêm, felly llongyfarchiadau enfawr, diolch. Llongyfarchiadau dda fe, mae yn braf am unwaith, fi'n mynd i ganmol Malcolm Allen. Fel arfer, mae tîm sy'n ennill, sy'n chi'n cael seren y gêm, ond i fod yn deg, mae'n eich cael, er bod wedi colli, mae'n wedi cael seren y gêm o leia. Typical, a fel amddiffynwr, mae'n apus iawn. A dwi ddim ar y pitch, beth yn rhoi i fi, so... Na, chwarae teg, nath Cronin gael gêm da iawn. A fel nath y sôn fyna, dyn Siom, fi'n cael mae'r tîm cyfan yn siomedig o golli. A mae hynny'n bwysig iddyn nhw symud ymlaen, gobeithio dyn gormod o Siom yn symud ymlaen yn gyngrair nawr. Ond hefyd, beth sy'n fwy o Siom yna di byd all, yw nath nhw actually amddiffyn y dda iawn. Yn erbyn Connah yn y gêm, ond wedyn y ddau cic gornel. A maen nhw'n twyn efo Nash a un efo Malcolm yn diwedd fyna. Ni'n mynd i edrych ar y gem eraill yn gyflym fan hyn, Emlyn, jyst i gael cwpl o goliau i chi. I weld beth arall sy'n digwydd edrych. I dechrau'n Pontor Dawe, a Pontor Dawe yn mynd ar y blaen yn erbyn ebys. Lewis Reid gath hon. Mae'n braf gweld y holl geiau gwahanol yma. Lawr ar y lefel is o uwch gyngrair Cymru, ond George Pearce gath hon i ebys. Y tîm o uwch gyngrair Cymru. Eithaf cicio'r Smotin. Gol geidwed y Cymru cicio'r Smotin. Ni'n hoffi gweld hynny, o fydden nhw'n hoffi gweld hynny, achos maen nhw'n methu. A wedyn ni ebys yn mynd â chi yn y pen draw. A'r gol geidwed yn cicio'r postyn. Pen y bont yn Gresffordd. Mael Davies dau ben, ti'n gweld ein o'r blaen, Emlyn? Na, dim o gwbl. Sioc. I blitio i wall eto, fi'n siŵr, ond na, peniad ffantastig fan yna. Wedyn ni Kostas Georgievski yn cael un arall, 2-0. Chi'n gweld
cyflwr y cae. Mae hwnna'n dipyn o gol gan Georgievski i fod yn dig. Pen y bont i colli yn y rownd arfer o llynedd. Ar unig gym wedi colli'r sbel yng Cwpan Cymru. Dewch chi Lansawel nesaf, Britain Ferry, lawr y lôn i ni fan hyn o Llanelli. Clwb sy'n mynd y dda ynghyngor y de yn cwrdd y bwcle yn y gogledd. Yn o blaen o 2 gol i ddim. Tom Walters yn cael honna. Doedd bwcle yn ôl, cicio'r Smotin. Lansawel yn mynd â hi yn y pen draw. Digon yn gicio'r Smotin wedi cymryd, yn o blaen mewn rownd. Pawb! Ond yn y diwedd, bwcle yn methu y golgeidwad yn arwr. Braf gol cefnogwyr Lee tu ôl y gol. Yn lan i'r gogledd, Cygidfa'n cwrdd â Treffynon. Cei jyst yn gweld cyflwr y ceie ar glaw sydd wedi bod yn ddiweddar. Ddim yn poeni Dan Andrews, ddiolchwch ar honna! Neis iawn, Emlyn! Bach o look, bach o wynt yn credu, ond na, glasur y gol mewn ffordd. A nawr de, Chris Venables o'r Smotin, na chi olwg gyfarwydd. Bala mynd â hun efo'n Pontypridd yn y pen draw. 2 gol 1 ysgod terfynol, Venables o'r Smotin. Dath ail i'r bala. Mae'r drydedd gêm yn y clybiau yma. Mae'n fath o 10-11 diwrnod, Nathan Pete gath yr ail. Felly bala di ennill y gemau yn y bala. Ond Cerdyn Coch fan hyn i Mendes yng nghanol y dadle ar y diwedd. 2 Cerdyn Coch i Pontypridd yn y diwedd. A mae rhaid i ddangos hon, y Seinti'n ennill y 7 gol i ddim. Emlyn, be neidio hon? Callum Roberts, drych o hon yma mewn. Mae'n anodd i weld, mae'n anodd i weld. A mae 3 ddim lawr hefyd. A wedi hwnna fi'n pedwar i ddim. Ti ddim eisiau hynna yn erbyn yn y Seintiau, chwarae teg. A maen nhw'n rasio i'r brif ar un y bryd yn y gyngrair. Ben Clark 7 eto heddi, mae'r goliau maen nhw'n sgorio, ond rhyfeddol. Be neidi'r newid? Mae'n rhyfeddol, ddim yn siŵr. Eto'n sôn am safon. Harrison yn sôn am safon Gibson, mae'n gwthio nhw bob tro. Am gofyn cwestiwn yn ei siŵr bod nhw'n gwthio'i gilydd. A ti byth yn gweld yr 11 yn chwarae bob wythnos i'r Seintiau. Bob tro'n newid, bob tro'n gofyn cwestiwn na, mae hynny'n bwysig i'r tîm. Dyna ni, 1 gêm wedi gohirio. Dewch i ni orffen gyda'r ail gol yn mynd mewn. Malkin yn ei chael. Ni'n sôn am Mike Wilde y pawb cyn y gêm. A Nash y Malkin yn cael y goliau. Mae digon opsiynau dyn nhw. Digon opsiynau. Eto, 2 gig gornel. Yr un symudiad. Touch bach i Williams. Croesiad greth. A peniad ffantastig. Defnyddio speed ar y bel. A just flicio ti lan. Hyfryd. Wel, dyna ni. Llongyfarchiadau Gei Connah. Diolch i Llanelli am y croeso. Emlyn, diolch am y cwmni. Dwi'n wedi gwisgo sanau. A fi'n rhewi fan hyn. Mewn cort fawr. Ond diolch yn fawr iawn am y cwmni. Emlyn, mae yna fwy o chwaraeon byw i ddod yn hwyrach ar S4C. Y gweilch yn cwrdd Montpellier, newyddion S4C sydd nesa. Ni'n mynd i guddio yn rhywle cynnes. Diolch am y cwmni. Welwn i chi cyn fwy hir. Penderfyniad sydyn gan y dyfarnwr, ac mae'n mesur yn berffaith. Screwfix Sprint, yn noddi pêl-droed ar S4C.